Kaŋ ma kanɛ duŋ ɛ kuäär mi ci kɔn kuany ni yɛ today la ɣöö ɛ businessman mi läni yio̱o̱k kɔn ji̱ Western world. Dee bɛ̈ɛ̈lɛ dee tekɛ cuɔ̱ŋ. Kaŋ ma kanɛ ci kɔn ka̱m ni jɛ lia̱a̱. Ɛ mi cäŋ tëëk ɛ mi cɛ dui̱r dee kɔn a bɛl ɛ mäth because ci kɔn ɛ ka̱m lia̱a̱. Kueny kɔn ni jɛ ɣöö bɛ li̱w ci mëë canɛ tɔ̱r gilɛ kuany i̱ bɛ li̱w. Kɔn canɛ tɔ̱r gilɛ kuany i̱ bɛ li̱w. Ci tɔ̱r ɛ lar i̱ bɛ li̱w pikɛ kui̱dan kä cɛ li̱w. Mäni ɛn kaŋ ma kanɛ mi tëë mi wecɛ kän kän ɛ kuothɛ. Ci kän raan. Puɔ̱nydɛ kaŋ ma kanɛ mi tëë mi wecɛ kän kɛ ko̱r ëë ca̱ŋ ëëdan. Nyaŋ malɛ, yes, malɛ gɔ̱. Mi tëëkɛ mi ciɛ wä kän cieŋ ëëdan kän ɛ kuothɛ. Mi tëë mi kän jɛn tɛ kaŋ ma kanɛ kän ɛ kuothɛ ci kän raan. Ko mäni gat Nathɛr kaŋ go̱rä kaŋ ma kanɛ mäni mi cien tämɛ na kä wä ba gat guaŋ ba kä go̱r in bi kaŋ ma kanɛ mal jekɛ thiak ba kaŋ ba go̱r. Kaŋ ma dee näk ɛ ca dee näk kɛ duŋ kä wä nɛnɛ cɛ lar dhɔr ga jiök ba gaŋ, dhɔr duany ba gaŋ. Kɛn ga guaŋ ɛ very easy kä wä dee kɛ rɔ mat kä Ethiopia kä wä matar ɛ ŋa̱t di ɛ warda kä Ethiopia. Ɛ very easy kä kɛ wä dee kɛ mal wä ɛ dho̱ ci kɛn wä ko̱r kɛ ga jiök kɛ dee kɛn wä kä matar. Ŋu dee kɛ yɛrɔ cäŋ ca Nathɛr ca käp ca matar bɛ käp ɛ ja̱ŋ. Matar mi tëë nɛy ti bi käp bi käp bär. Ci bi käp ja̱ŋ. So dee kɛ nyuth thi̱n. Dee kɛ nyuth kä matar in kɛ ga guaŋ. Kä cɛ kɛ dee pen wä kɛ ga duany kɛ kɔn kɛl. Ce̱tkɛ mɔ kenɛ kɔn pen wä kɛ kɔn ji̱ keny kɛ Gaa-jaak kɛl. Gaa-jaak tin kɛn wä ko̱r kɔn tin kɛn kɔn ɣɔr mɛ walɛ. Kenɛ kɔn pen cɛ kɔn bi pen. Kä ŋuɔ̱t banɛ ja̱l kɛl kɛ mi wä duɔ̱ɔ̱r ben banɛ kɛ luäk kä dɔ̱ŋ bikɛ kɔn la wä luäk kɛ mɔ dɔ̱diɛn mɔ mi ci duŋ yio̱n thuɔ̱k. Kä nɛy ti kɔn cikɛ com ci cuarɛ wä ko̱r. Kɛn kɛ wä ko̱r bä kɛn Gaa-jaak kä tëëkɛ mi ci kɛn ɛ la̱t cieŋ i̱ dɔn. Kɛ raan ba ji̱ ka̱m min tɔɔt in ci la̱t. Min ci la̱t ba ka̱m ji̱. Gaa-jaak ɛ kɛn ɛ tiɛ tok ɣöö nɛnɛ ba mat di̱t ni ba kɛ thɔl ba dhɔl kiɛn ɛ kɛn tiɛ ci di̱i̱t ni pa piny wi̱c car. Thɔl kɛ riali. Thɔl kɛ kubac ni ciëni. Thɔl kɛ bi̱i̱ni. Cikɛ lät kɛɛl kɛ gaat Gaa-jiök kɛn dhɔl Gaa-jaak tin kɔn te kä Ethiopia tin kula citizen kä Ethiopia cikɛ lät kɛɛl kɛ. Mi ci raan la̱t mi tɔl la̱t a la lar kɛ ci raan la̱t la̱t. Tɔ diaal ɛ tɔ̱ kɛ ti dee kɔn ka car kɔn Nuääri. Mi ci raan duer ɛmɛ duer ɛ walɛ ci jɛn the end of the day. Ɛn raan lät mistake dueelɛ. Gaat kɔn jiök kɔn kɛ wiaa ko̱r kä thil mi thok lät kɔn kɛ. Cia yio̱w cia kɛ thop ɛŋu wa yio̱w thop kä gurum ni mɔ ɛŋu wa yio̱w thop kä kɛ. Kɔn cuanɛ rɔ thap kɛ ka̱a̱cni kä media, cuanɛ rɔ dan no̱o̱ŋ ka̱a̱cni kä media. Mëë canɛ ruac kɛ jɛ ɛn tɔ̱r gilɛ thuan canɛ ruac kɛ jɛ canɛ jiök. Yɛn i̱ tiɛ kɔn ci ruac kɛ ɣän ka ruac kɛ tɔ̱r gilɛ. Duni ɣöö la ruac dɔ̱ŋ dee guic ni nyin kä tiɛ lat dee la ɣän. Mɛ mi ba wä näk ti yɛ ruac kɛ jɛ. Cɛ lar bä lät kä yɛ mɛ cɛ lät kä yɛ te ŋa̱c ci wä kä gaatkɛ. Cɛ la̱t kɛ kui̱ Nathɛr cɛ tëkɛ thok kɛ kui̱ Nathɛr mäni ɛ ka̱m a kanɛ cɛ jiɛn kä matar Gaa-guaŋ cɛ wäni kä Nathɛr. Kɔn dee kɔn thil mi dee kɔn a päl. Dee kɔn ci kɔn ŋuak a päl. Duer kɛl mi cɛ wä ben i̱ ɣa̱c wä biba. Ɣa̱c wä biba mɔ dee a pa̱a̱r kɛ näk ran. Gaat kɔn ci kɛn a lar ci kɛn mi päl ɛn ko̱ Nathɛr. Kä thɔɔl kɔn lätni dee thɔɔl kɔn yio̱w kɛ thumni. Ɛŋu wa yio̱w kɛ thop kɛ i̱ kɛ jɔny a ka̱n ŋu go̱r jɔny a ka̱n. Ɛŋu cia na ŋäth kä na cikɛ tëkdiɛn thop ɛŋu bia wä kɛn cia ŋäth kɛ duŋ yio̱w ni mɔ. Kä ŋäth kɛn yɛ kɛ tëkdiɛn cikɛ tëkdiɛn thop ɛ cäŋ dee gaat ran lɔ duɔth ɛ la rɛɛn ti ciek gaat tɔ̱r gilɛ ci ri kɛ gaat dhɔl kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱ kɛ kɛn diaal cikɛ kuɛn kɛn dhɔl ti ca näk tɔ̱ni. Cäŋ dee gaat ran lɔ duɔth ɛ la rɛɛn duɔth kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ ciöt mi cuɔl i̱ Nathɛr, ciöt mi cuɔl i̱ gaat Nathɛr. Cikɛ tëkdiɛn thop kɛ ciöt mi cuɔl i̱ gaat Nathɛr kɛn tämɛ cia biɛt ŋa no̱o̱ŋ kɛ bɛ riɛn ɔ i̱ muɔcɛ gaatkiɛn kiɛ muɔcɛ manikiɛn ram kɛl dɔ̱ŋ ɛ gat kɛl kä man. Ca näk ɛ tämɛ ba ciek ba lɔ go̱o̱ri jɛ ram bi lɔ dap gat. Ca näk ɛ tämɛ bi mal lɔ ti ni can can. Dɔ̱ŋ bi ciek dun lɔ dak. Tɔ̱tɔ̱ ŋu la kɔn pen wä dee kɔn ka car. Ŋu la kɔn pen wä dee kɔn ka car. Bi kɔn kulɛ go̱r wä ba kɔn bi guic ji̱ tɛɛran. Kɛ ji̱ tɛɛran ka̱n ɛ thiäkä tekɛ ni guicdan. Guic kɛn kɔn. A cäŋ ca ciɛɛr ɛn video ka̱ŋ makan thilɛ mi jiäk cɛ lat ɛ ka̱ŋ makan. Cäŋ ɛ kɛl thilɛ mi ci lɔcdä lo̱k thi̱n mi cɛ lat. Thilɛ mi jiäk mi cɛ lat mi dee lɔc ran lo̱k thi̱n. Kiɛ mi dee lɔc Nuääri diaal ɛ ti̱n dee kɛn ɛ lo̱k. Thilɛ mi jiäk mi cɛ lat. Mi ca pa̱ny kɔn cieŋ i̱dan ɛ ko̱r. Mi ca tɔr gilɛ mi ca näk. Cɛ rɔɔdɛ kuany puɔ̱nydɛ cɛ lar kɛ ɣöö guurɛ ni tɔr gilɛ bɛ te rɛy waŋ kuur. Cɛ tik di jɛ nyɔk ni mi thop jɛ ciɛ tɔr gilɛ ma ca näk ɛ ci duundɛ. Ma ca kaŋ ma kan näk ɛ today ci duundɛ. Ɛ Kuoth wec Nathɛr ma lar ɛmɔ ca kaŋ ma kan bi näk. Ɛ Kuoth dhuaariɛn. Ɛ Kuoth gua̱n. Kɛ ɣöö amäni gaat Gaaguaŋ ti ca näk cieŋädan. Amäni gaat Gaaguaŋ ti ca näk. Ti jiɛɛr yutdiɛn kä matar Gaaguaŋdan kɛ citizen kä Ethiopia. Cikɛ jiɛɛn kɛ reason kä ɣöö kɛ Nuääri. Cikɛ jiɛɛn kɛ reason kä ɣöö kɛ gaat Duany. Ci raan ɔ duɔth kä Nathɛr kɛn ɛ ben ka̱n cäärɛ nɛn aman ka̱n wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nɛn aman. Mi pɛn kɔn wä car kɔn kɛ tɔ̱tɔ̱. Dee ce̱tkɛ mëë ci gaat Gaajiök jiɛn cikɛ wä rɛy bär cikɛ gaat Jikäny tin kɔn gaat Gaajiök tin te kä Gambɛl kɛ gaat Gaajaak te Gambɛl kɛ gaat Lɔɔkä kɛ gaat ŋa̱ni kɔ Gambɛl matdä ni kɔn diaal. Mëë cikɛ tëkdiɛn thop cikɛ jiɛn kä Nathɛr rardiɛn kɛn lɛ cop kä Nathɛr kɛn lɛ luny jɔk ciɛ mani. Kɛn lɛ luny jɔk. Kɛn man ɛ nɛn gua̱a̱n ti thi̱n. Ko̱r ɛmɛ kä kɔn kɔn Nuääri ŋot ɛ bärɛ. Ci ma ko̱r ja̱a̱n kɔrɔ ko̱r bärɛ thi̱n näk ɛ na kä Gambɛl ɛn tämɛ. Cia liŋ waŋ na mɛ duel puɔl i̱ dee waŋ waŋ ni duel pan kä jɛ. So mi bɛɛr ci kɔn bi luäŋ kɔ bi kɔn rɔɔdan bɛl mi tëë kɛl ci wä lam ni ja̱a̱r ruacnɛ. Ŋi̱i̱cni rɛ kɔ banɛ kɛ päl. Ŋi̱i̱cni rɛ kɔ banɛ kɛ päl kɔ duɔ̱ɔ̱r ca mi bɛɛr kä kɔn kɔn ɛ ri cɔal i̱ Nuääri ti. Ɛ tëëk bɛɛr. Cäŋ ram mi lat dee cɛ te ko̱r ja̱a̱n tëëk kɛ ko̱r mi go̱o̱r jɛ mi liip jɛ. Ciemɛ ci ko̱r bä rɔ jiɛc ɛn tämɛ ko̱n ja̱a̱ŋ kɛnɛ bä tekɛ kɛɛl kɛ Murle kɛɛl tekɛ kɛɛl. So mi wä kɔn wa bel rɔ go̱o̱r rɔ mɛ tɔt canɛ ŋa̱c ci duer dui̱r canɛ ja̱ balnɛ. Bɛ kɔn kulɛ naŋ gua̱a̱th mi tɔt bi tikdan kulɛ wä mi gɔaa. So bi lɔc nan ŋɛɛr. Mi wä kɔn wa luŋni mi tɔt banɛ keny raar kɛ jɛ kä media banɛ rɔ bä mbel banɛ rɔ bä mbel. Cɛ kɔn bä naŋ. Mi tɛɛr kɛn ɛ ko̱r kɛn kɛn ɛ ŋa̱c i̱ bakä moc kɛ yio̱w. Anɛkiɛn. Kɛn kɛn ɛ ŋa̱c i̱ banɛ kɛ moc kɛ yio̱w. Kɛ kɔn ɛ ti laarɛ. Kɛ banɛ yio̱w thop math mi gɔaa. Kɛ kɔn ɛ ti laarɛ banɛ yio̱w thop banɛ ci man kɔn banɛ kɛ luäk. Dee kɔn dhɔran kulɛ pal ŋa mi cɛ kɛn ci kɔn ji̱ dhɔran ci kɔn kɛ luäk dee kɔn kɛ pal ŋa ni. Cɛ riet kɛl kärɔadɛ mi ca lar dee ran dee kɔn la nɛnɛ dee kɔn dhɔran päl kɛ jɛ. Ɣän ni dhɔr Nasir dhɔr dap kɛ thi̱n ca dap kä tɔr juɔcɛ gua̱a̱r naan. Dhɔr a dhuɔr diŋ dhɔr cie ma dɔŋ man ma ti kɛ ko kɛ la ja dap kɛ kä ŋa̱t la ja dap kɛ dhɔr cie nɛɛdɛ. Ma dɔŋ ca luatdɛ ca lath kä tɔr juɔcɛ gua̱a̱r dɔŋ ni lul Kuɔth. Luatdɛ mi ca lath kä tɔr juɔc a jɛn ca bä dap thi̱n ko ɛn kɛ dap kɛ kä tɔr juɔc ɛn gua̱a̱r naan wi̱i̱ ya̱r a diw jɛn gua̱a̱r te lap thi̱n ɛ. Dee päl, dee duŋ, dee lat, dee päl ko nɛnɛ, dee duŋ Nathɛr, dee päl ko nɛnɛ, ci kaŋ ma kan jɛ lar i̱ ay wä biba. Nɔmɔ dee lat Nathɛr päl kɛ jɛ. Nɔmɔ dee support gan, dee päl kɛ jɛ. Ca dee päl kɛ jɛ. Because ay wä yuɔth kɛn tuacdɛ. Ci rɛ kɛ mɔ ŋäc kɔn mɔ yuɔth kɛn tuacdɛ. Ji̱kɛ din ji̱kɛ cikɛ lɔcdiɛn dɔŋ cikɛ buuk ko̱r. Thok cuɛ luaak kä Gambɛl guɔ. Kä gatdä min la kɔn gatdä anɛn gatdä min cuali luak. Gatdä min cuali luak. Min la but kɛ mac kä ŋa̱t kä social media. Ci ŋi̱i̱c tɛɛr kun Nathɛr cɛ kap kɛ raan a ŋäc kɔn wee dɔ̱ŋ jɛn ca näk. Cɛ kap kɛ raan a ci riɛm puɔ̱nydɛ thiäŋ kɛɛliw. Kä gat thok col. Ŋot ɔ bä jiäkɛ. Gua̱n ɛ ka i̱ wee ci gua̱n dual ka i̱ wee puɔ̱nyda kä Nathɛr nyieny ɛ kɛ gaat Nathɛr kɛɛl. Ɛŋu jiäk thi̱n ɔ? Ɛŋu jiäk thi̱n ɔ? Thank you. Thank you, Monica. I love you too, Nyamugɔ. Ɛŋu jiäk thi̱n ɔ? Mi ci nɛy da̱rɛ cikɛ rɔɔdiɛn da̱a̱k ji̱ cieŋ nɛmɛ jɛn thok cuɔ luaak kɛ gatdä ni luaak, luaak thok. Ci thok dual cɛ wä duel wal kä Gambɛl. Gatdä a ko̱r thok cɛ jakä a i̱ ɣöö. Jakä a i̱ ɣöö thok cɛ ko̱r tɛɛr kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kɛɛl. Puɔ̱nydɛ ɛn luak ŋi̱i̱cɛ kɛɛl kɛ gaat Nathɛr. Cäŋ jɛ kɔn ɛn thok tɛɛr dee kɔn näk ci kɔn dee päl ɛ kui̱ gatdɛ. Puɔ̱ny thok cuɔ luak ci kɔn dee päl ɛ kui̱ gatdɛ mɛ ci ko̱r tɛɛr kɛ tëër in di̱t nan kä Nathɛr. Ci kɔn dee näk because ci gatdɛ cuŋ kɛɛl kɔn. Dee raan päl ɛ kui̱ gatdɛ kä dee gat päl ɛ kui̱ gua̱n. Cäŋ tëëk mi di̱t mi ci kaŋ ma kan ci dui̱t dee kɔn päl kä ko̱ cɛ rɔ thuk. Kä kɛn ɛ lar bɛ give up. Kɛn ɛ lat mi ci IO cuɔ̱ŋ ko ɣän ɣän raan IO mi ci IO cuɔ̱ŋ tɛmɛ bä ku cuɔ̱ŋ kɛ IO kɛl cin ko̱r bi tɛr. Cɛ lat ni jɛ ɣän ŋuɔ̱t kɛ mi wa̱a̱kɛ. Ŋuɔ̱t kɛ mi wa̱a̱ nhiam kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ba kɔ lat kɔn kɛ Nathɛr ci kɛn bi tɛthin ci kɛn bi tɔ̱thin. Cɛ lat nɔn. Cɛ Cɛ lat i̱ Nathɛr ci ja̱a̱ŋ bi tua̱thi̱n. Kɛnɛ lat i̱ Nathɛr i̱ bi ja̱a̱ŋ tua̱thi̱n i̱ kɛ ɣöö ci ji̱ ɣa̱c ɣöö lar nɛnɛ ci nɛy bi wä ko̱r kɛnɛ lat inɔnɔ. Cɛ lat i̱ ɣöö ci ja̱a̱ŋ bi tua̱thi̱n ɛ Nathɛr. Ɛ ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ci ja̱a̱ŋ bi tua̱thi̱n. Kɛ ɛn ko̱r ɛnan la yi̱i̱ kɛ wa̱a̱ ken yɛ mɔ ci wä ken ɔ. Ciɛ mani Kuoth tin gɔw. La ji̱ wa̱a̱ ken mɔ ci ken ɔ ɣöö ci raan wä ɣa̱c ɣöö irɛ kɔm yakä. Ay ɣöö bi ba ɛ kɔm yakä ni jɛn. Ku ay ɣöö ci ji̱ kɛ diaal cikɛ nyuur cikɛ dual ci kɛn wä ko̱o̱r. But kɛn i̱ ri kɛn ka̱a̱ŋ ti i̱ ay ɣöö ɛ ka̱a̱ŋ. Kä wä kɛn ko̱o̱r ɛŋu jiäk thi̱n? Ɛŋu jiäk thi̱n? Dee kɔn baŋ cua liŋ bi kɔn cu give up kɛ jɛ, bi kɔn cu gaak, bi kɔn cu lɔcdan cu jiäk kɛ jɛ. Ba kɔn kulɛ dɔl ji̱ tɛɛrani kɛ kɔn ni ti kɛn tɔn ci group diɛn ku thuŋ da̱k. Ɛŋu la matdan amat nyun nyun? Ɛŋu ci kɔn duɔ̱ɔ̱r naŋ gua̱a̱th naŋ kɔn thi̱n? Gua̱a̱th in ca ji̱k ba naŋ thi̱n dee naŋ thi̱n ji̱kɛ. Yom deŋ ji̱n thi̱n nyam in di̱i̱t mal puɔ̱nydu ci bath. Ɛŋu ci kɔn tekɛ pälikä? Ɣöö ca wee ay ɣöö, ay ɣöö baŋ. Ay ɣöö mi ken ji̱kɛ wä ko̱o̱r. Ay ɣöö ca bä käŋ ɛ nɛy ti kä ŋot ɛ tɛɛr kɛn ko̱o̱r kɛ jɛ. Ɛ slogan mi dee kɛn use dee kɛn buɔ̱m kɛ jɛ. Cɛ mi la wa thial wee yee. Kui̱c kɔnɛ cäŋ ni ɛn ji̱ ji̱ tɛr kä kɛn nueeri kärɔ̱kiɛn ji̱ ji̱ tɛr ɛ kɛt kɛ nɛy ti lɛ raan kɛ bi ri̱i̱t kɛ ri̱i̱t ɛmɛ. Bɛ kɛ ben kɛt kɛ ki̱t dɔ̱diɛn ba kɛ ben kɛt nɛy ti kɛ kɛ di̱i̱t yɛn nakä yɛ. Ci na mɛ give up ɛŋu ci kɔn di̱i̱t nɛn ti ben kɛt ɔ ban bi nɛy cuɔ̱ŋ kɔɔr wun kɔn ɛnɛ. I̱ ci yɛn di̱i̱t nɛn ti ci yɛn kɛ bɛ kɛt ca mɛ ci na mɛ give up ɛ jɛ ba kɛ nööŋ. Ciɛ di̱t ci kuek la ka mal a kɛtkɛ. Ca kä riet, ca kä riet, ca di̱t ji̱ keny bä ca kä riet. Ca di̱t Gaa-jiök bä ca kä riet Gaa-jaak, ci Gaa-jaak, Gaa-jiök bä cikɛ di̱t Gaa-jaak ci kɛn kɛ bä riet. Ŋut a kɛt kɛ, kä kɛ kɛn di̱t tɔ̱ni. Ŋu jiek thi̱n ɔ. Ci kɔn dee give up. Nɛ mɛ ɛ dhuaal mi bäär. Kɛ ɣöö min dhɔl kɛ kɔn kɔn Nuääri ɣöö lɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r tok ci kɔn bi guɔ̱ɔ̱r. Min thɔɔl kɔn kɛ jɛ ɣöö lɛ kɔn yio̱w wa thop kɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn canɛ lar i̱ yɛn gaat kɔ thop ɛ tëkdun kɛ kui̱dun kɛ kui̱da. Thop ɛ tëkdun kɛ kui̱da kɛ kui̱ dhɔaaran. Kɛ ɣöö kɔn lat kɔn i̱ ɣöö dhɔaaran a ca mac ɛ naath. Dhɔran a ca mac ɛ naath. Ci nɛy ni kɔn mac kɛ dhɔran kɛ Nuääri cier kɛ kɔn kɛ gaat kɔn bä kɔn Gaa-jiök. Te gaat kɔn thi̱n kä te gaat ji̱ keny diaal te kɛn thi̱n. Tin lar jɛ ba gaat Nathɛr ba kɛ näk today. Then mi tëëkɛ duer kɛl ci ben go̱r ɣöö banɛ lɔcdan, banɛ lɔcdan a ka̱m ni piny kɛ jɛ. Mi tëëkɛ duer kɛl mi ci ben banɛ loc kɔn a ka̱m ni piny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gaat kɔn li̱wkɛ. Ciɛ mani kɔn ka̱r a li̱wkɛ. Tekɛ rɛy nhial ɛn tämɛ mɛ guic yɛn ɛmɔ. Rat dɔ̱diɛn ca gat ɛ näk ɛn ko̱r Nathɛr ɛ ca̱ŋ ɛ ɛŋa bi kulɛ moc kɛ duel ɔ. Mi cäŋ cɛ ka̱p kɛ kɛmɛ bɛ go̱r raan kɛ yio̱w bɛ jur raan. Thilɛ gat di bi dun ɛ la̱t. Thilɛ gat di bi dun ɛ la̱t. Because ca gat di ca näk. Kä dɔ̱ŋ a jɛn gat a kɛl ɛmɔ dee luäk ɔ. Mi ku kɔn give up a tämɛ ku kɔn lar nɛnɛ. Hey, kɔn Nuääri ci nɛy bi lɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ koc cia wee ɣa̱c ɣöö biba. Cɛ rɛ mi canɛ kɛ mɛ li̱th kɛ nɛy tɔ̱ kiɛ ken kɔn mɛ li̱th. Kä cɛ rɛ mi dee riet nɛn kɔn la ji̱ tɛɛr raan dee pɛn thi̱n kiɛ jɛ bi pɛn thi̱n. Mi dee kɔn cu päl just like this. I̱ kɛ ɣöö ca wee a i̱ ɣöö biba banɛ cu cuɔ̱ŋ banɛ give up ca mi jiëk ca lɛl banɛ gaat kɔn banɛ kɛ cu päl cɛ rɛ mi canɛ gaat ti canɛ kɛ mɛ li̱th kiɛ ken kɔn jɛn mɛ li̱th in di̱i̱t ɛnɔnɔ. Because canɛ kɛ jiök banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Mi tɛɛr kɛn ɛ puc thilɛ kɛ wup kɛ ɣöö dee kɔn kɛ luäk but ci kɔn kɛ wä moc kɛ wup ɛ wä banɛ kɛ luäk. Ban dee ban kɛ go̱r. Ma la kɛn ko̱rikiɛn tɛɛr kɛn kɔn kɛ mɔ moc kɛ yio̱w la ka lät kɛn. Kɛ ɣöö cuŋ kɛ la nɛy ti gaŋ ni dhɔriɛn ci kɛn cuŋ la nɛy ti tiɛɛk mi lät kɛn. Thilɛ mumɛn ni go̱o̱r kɛnɛ. A jɛn kukɛ lɛ kukɛn ko̱r la tɛɛr bikɛ ben nyɔk nyuuri rɛy Nathɛr. Ci kɛn wä nhiam. Ci nɛ kɔn cu pel bä. Kɛn mumɛn ni kɔn diaal in guic kɔn kɛ dee raan dee kɛ cuɔ̱ŋ a gaat kɛl cikɛ cu pel bä thilɛ mumɛn ni ci ri jiɛc mi dee gaat mi wä cuɔ̱ŋ a gaat kɛl. Ɛ bi wä cuɔ̱ŋ kɛl ɛ kɛ bɛ wä jiö nɛnɛ lat ɛnɛ mɛ nɛnɛ. Ɛn I think gua̱ nyuɔr thin ɛ ci comfortable. Liɛbä. Ni kɔn kɔn la ji̱ mumɛn tin dee cuɔ̱ŋ kɛl gaat kɔn kɛ ko̱r gua wä nɛnɛ ba tɛr kä ti nak plan. Kɛn ci kɛn ko̱r tɛr la di̱cni. Tɛr kɛn ko̱r la ɣa̱l ti gaŋ ni dho̱rkiɛn, gaŋ kɛn ni manikiɛn, gaŋ kɛn ni ɣɔ̱kiɛn, gaŋ kɛn ni kuakiɛn diaal in te rɛy wec. A jɛn lɛ kɛn a tɛɛt a bikɛ nyuur. Bikɛ wec ci ko̱th thuɔ̱k. Kɛn thilɛ kɛ interest mi lät kɛn thilɛ interest in wa cä lät kɛn wala duŋ ŋa wala duŋ ŋa mi lat kɔn thilɛ duŋ ram lat kɛ kɛn. Kɔn ni Riek Machar cikɛ pel kä Nathɛr. A dhin gɔw kä kä Pangak gɔw kä kä Loŋ Cuk nyiec kɛ kɛɛl kɛ ciɛ manikiɛn kɛɛl. Kä Nathɛr cikɛ pel. Kɛ ɣöö bikɛ gaat bikɛn kɛ luäk. Nɛy te cäŋ kua duŋdiɛn youth. Dee yɛn ɛ lɛ guic i̱ tëë mi di̱t riäk ɛ kɛ. Ci kɛn ɛ lar i̱ te nɛy malä ca lar i̱ te nɛy malä. Malä diɛ wä kuɔth thi̱n ɣa̱c ɣöö Nathɛr ya päl ɣa̱c ɣöö kɛɛliw cia dee cu ŋa̱c nɛy tɔ̱ i̱ duɔl ɛ kɛn. Ɛ Riek Machar diɛ wä luny diɛ wä luny ɛ kɛn ɛmɛ ci kɛn ko̱ lo̱k ɛ ɣa̱c ɣöö Nathɛr ɛŋu ka̱n Riek Machar luny. Malä kuɔk kɛn thi̱n ɔ tekɛ malä ɛŋu ka̱n Puɔt Kaŋ luny ɛ kä tekɛ malä. Kä mi ca kɛ jek na̱k rɛ kɛ go̱o̱r kɛ ni pua̱nykiɛn ɣöö bakɛ näk. Kä bi kɛn ka̱ny ni mɛ ka̱c gua̱a̱k tekɛ malä kuël a malä diɛn. Mal mi jäli kɛ kuil jäli ti̱i̱t rɔɔdu kɛ gua̱a̱r nan jäli thi̱n ti̱i̱t kɛ mɛ gua̱a̱r wä cur thi̱n. Kɛ ɣöö ba ji̱ näk. Ɛma. Kä kɛ mal tekɛ thi̱n ɔ kä ŋut Riek Machar mi dhi̱th ti ji̱n ni rɔɔdɛ dhi̱th ti ji̱n ni rɔɔdɛ. Dhi̱th ti ji̱n ni rɔɔdɛ Riek Machar ca päl. I̱ ko̱o̱t inɛ kɛ mal kä Nathɛr ci ɣa̱c ɣöö kɛɛliw cɛ wä ko̱o̱r kä Pangak cɛ wä ko̱o̱r kä Loŋ Cuk. Ɣa̱c ɣöö Nathɛr nyuur ɛ tekɛ mal a mal mi lat kɛnɛ lät kɛnɛ ŋa mal. Lät kɛnɛ ŋa. Mi ci duɔl. Mi ca slogan diɛn ku ben kanɛ ca ku ben yuth ɛ nɛy ti tɛɛr kɛn ko̱r kɛ jɛ ŋu jiäk thi̱n. Ɣa̱c ɣöö Nathɛr cɛ duɔl. Jɛn i̱ tëë malä kä ŋot ɛn gua̱ndiɛn jakä thi̱c ji̱n ca päl ɛn Gat Macar ka̱n päl. I̱ kɛ wee ci ji̱ Nathɛr ko̱l lo̱k. I̱ ɣa̱c ɣöö Nathɛr i̱ cɛ ko̱l lo̱k. Kä wa ram kɛl i̱ jiäk kɛ ba näk ba ka̱tha̱rɛ dɛ. Ɛ kulɛ gua̱n i̱ ɣöö dee kɛ te ko̱r kɛ na kɛɛl. Gua̱n i̱ ɣöö dee kɛ te ko̱r kɛ na kɛɛl. Kɛ mi lat yɛn ɛ i̱ te nɛy malä kɛn mi cikɛ rɔ mat kɛ dholi Nathɛr in kɔn kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö in te kä Nathɛr. Cikɛ rɔ mat kɛɛl kɛ dholi Nathɛr dee duundɛ derɛ buɔ̱m. Kä dee gaari tɔ dee kɛ buɔ̱m kɛ kɛɛl. Because ŋi̱i̱c kɛn duec mi di̱t di̱t. Ŋi̱i̱c kɛn tɛny mi köör. Ɛ wä mi ca nɛy ti juɔc i̱ dee lɛl i̱di. Mi ca nɛy ti juɔc i̱ dee na wä nikä. Not ca kɛ juɔc today bi na lɔ ben ŋot bi na ben nyuur kä Nathɛr. Nɛy ti tɛɛr kɛn ko̱r la ji̱ da̱a̱ wec ti kui̱c kɛn kui̱c kɛn ɣöö nɛnɛ i̱ ko̱r mi ca tɛɛr na wä nhiam. Kui̱c kɛnɛ. Ŋäc kɛn i̱ ɣöö gaŋ kɛn ni ɛn dhɔriɛn i̱ ciɛk cikɛ pek ɣöö mi cikɛ na juɔc cikɛ nyuur. Mi tëëkɛ ram mi te kɔɔriɛn tëëkɛ movement mi ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cieŋ ëëdan ca Nathɛr ca dee käp. Mi te ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ kɛ kɛɛl ca Nathɛr ca dee käp. Nathɛr ca dee käp kɛ ji̱ kɛ cikɛ ko̱r tɛɛr ko̱r mi di̱t ci kɛn tɛɛr ko̱r mi lual mi ci kɛn nyuɔ̱th ja̱a̱ŋ ci kɛn tɛɛr. Mi ci kɔn kɛ dee päl män mi cien tɔ̱ mi ci kɔn gaat kɔn dee ben päl ko̱r min ca la̱t ɛ kɛn kä Nathɛr ka̱n ɛ la̱t. Cikɛ ko̱r mi di̱t ci kɛn ɛ tɛɛr. Thil i̱ kɛn bo̱o̱th. Kɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ jɛ kä thilɛ ram mi ŋi̱c tɛŋ ni ko̱r. Kɛ jɛn kɛn kɛ nyieny kɛ kɛɛl a wee kɛ ji̱ tɛɛr. Cikɛ nyieny kɛ nyieny ni ɣa̱a̱l kɛ kumɛ. Kɛn kɛn ɛ ŋa̱c kɛ ja̱a̱ŋ kɛn ɛ tɛɛr ci rɔ mat. Mëë cäŋ ëëdan cu gaat Nueeri pëël kä ɣöö nɛnɛ bɛ tekɛ ram kɛl mi kuany rɔ bi gaat bo̱o̱th nhiam bikɛ wä cuɔ̱ŋ bɛ wä cuɔ̱ŋ nhiamdiɛn. Bi kɛn ɛ wä la̱t cu gaat Nueeri diaal cukɛ pëël. Opposition ni diaal cikɛ pëël. Gaat Nueeri diaal cin bi lan wä gaat Nathɛr gaat Nueeri diaal cikɛ pëël. Kɛ ɣöö dee kɛn mi cieen ɔmɔ dee kɛn ɛ lät kä gaatkiɛn. Mi ci gaatkiɛn kä ɣöö na i̱ wä bä dee ku cië kuath support ni kɛ. Okay. Dee ku cië kuath support ni kɛ kɛ ɣöö mi ca ko̱r ku tɛɛr ɛ gaat Nathɛr dee kɛ duniɛn ni ŋäc kɛn dee kɛn ku mathin. Kä cɛ thil kɛn kɛ rɔ mathin. Cäŋ ni mi in di thil ram duec kɛ mi ca kɛ ku ja̱ŋ thil ram duec kɛ bi naak kɛ biɛtdiɛn. Ram kɛ ni kɛ la kɔm yak baŋ a la thurni. Ram kɛ ni kɛ baŋ. Thil ram ŋäc duecdiɛn. Because nɛy ti cikɛ decni ka̱n kɛ ŋi̱eec. Mi ci ram kɛɛr a cu jek cieŋ ëëdan cɛ lɔcdɛ dɔŋ. Ɛn movement ɛn ɛmɛ a kɔk liam rɛy wac ɣam cɛ dee cu pa̱a̱th. Ram ɛmɔ ɛn dee a pa̱a̱th. Dee gɔ̱a̱r ram ɔ. Kɛ dee wac ɣam jiök i̱ dec dee ma tɔr mɛ kuɛ ram mat kɛɛl kɛ jɛ. Dec dee ma tɔr mɛ kuɛ a ko̱r tɛɛr kɛ tɛɛr kuɛ a mäc di̱t kuɛ a ka̱n bi dhɔl mäc tian bi kɛn a ka̱n. Dhɔl luäŋ kɛn kɛ mäc tian kɔn. Kɛ dhɔl ɛ kɛn ko̱r ɛ kɔn ci ca näk ni pa̱nykiɛn. Cieŋ yɛn näk kɛ tɔr gilɛ kɛ jɛ. Cu dɛɛkiɛn thok cu kɛn ɛ ŋuɔk ja̱a̱ŋ a pa̱nykiɛn. Ram mi ci dɔɔr ɛ thok la ŋuk ri ja̱ŋ bɛ wä käm ja̱ŋ puɔ̱ny tetdɛ. Ba wä näk jɔɔc ja̱ŋ mɛn dɔ̱diɛn. Ciɛ ma̱a̱ri kɔ ɛ very sad mi ci tuɔɔk kä Nathɛr ɛ very sad. Ci kɔn baŋ bi bɛl kä social media today. Ɛ ci mi jiäätdɛ wä. A ci mi jiääk kɔn tuɔɔk kä Nathɛr gaat kɔn ca kɛ näk kɛ näk mi jiääk kä Nathɛr. Kä kɔn dual kɛ kɔn ɛ Nueeri kɔn kä Nathɛr gaat kɔn dual kɛ kɔn ɛ kɛn. A jɛn mi ci kɔn dee give up kɛ jɛ kɔn gaat tin te kä Western world. Kɔn nyiee manikiɛn kɔn manikiɛn kɔn mɛndä manikiɛn. Ci kɔn dee give up. Because dual kɛ kɔn nɛy ti kɔn la ji̱ tɛɛran. Ti Nueeri ɛ cikɛ ma ja̱a̱ŋ pa̱ny Nueeri ni kɔ̱kiɛn. Dual kɛ kɔn kɛn kɛn ci kɛn bi luäŋ a tääm mi ca kɔn ɛn ci kɔn kac nhial kɛ duŋ ka̱ŋ ma kan ɛmɛ dual kɛn ni kɔn ɛn tää. Cɛ bi thuŋ pëël ci duŋdiɛn bi thuŋ pëël mi lät kɛn ci kɛn yio̱w bi nyɔk ɛ duin. Cakɛ bi kulɛ duan i̱di. Ŋaŋ mi kɛn ɛ yio̱w kɛ ŋun bi nɛy ti kɔ̱kiɛn yio̱wkiɛn ŋun. Ŋaŋ mi kɛn ɛ thuɔl bi nɛy ti kɔ̱kiɛn thuɔl kɔn ɛ thi̱n bi nɛy thuɔl. Kɔn thi̱n kɔn gaat Nueeri la jɛ kɛ kɔn gaat Nueeri bi nɛy thuɔl ko ci nɛy mɛn ni kɛ piny kɛn gaat ɛ tɔ̱ni. Ci nɛy mɛn ni kɛ piny lo nɛy ni jɛ nɛnɛ kɛ gaat ti gaŋ ni dhor manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn kiɛ kɛ kuakiɛn bi nɛy kɛ dhil support by any mean. Cakɛ bi päl. Ci nɛy kɛ bi päl ci nɛy kɛ support. Mi ci nɛ diɔ̱k give up nɛ ŋuan nɛ dhiec ci jɛn Nueeri diaal. Ŋäc yɛn ɛ support cɛ wä riɛl män Africa ŋiɛda. Ci dhɔl ti la student ni kä Ethiopia. Cikɛ bi̱i̱nikiɛn ci kɛn kɛ pap piny cikɛ rɔ moc kɛ malany ti ci kɛn kɛ pap piny cikɛ riɛl kɔn diɛn dhi̱i̱n kɔn ka nɛn yio̱w tin tɔ̱ɔ̱cdɛ kɔn kɛ yio̱w wäl kä Ethiopia. Ca kɛ duɔl piny ca kɛ duɔl piny ca kɛ duɔl piny ɛ kɛn cikɛ thok kër wä kɔk cikɛ män wä ha̱iɛr ca ma di̱t ni ca kɛ thal. Ca ma di̱t ni ca kɛ thal ca kubac ni dhol dhori nath dhori nath ŋuak moc nɛy kubac ŋuak nɛy kubac ca kubac ni dhol dhori nath. Ɛ kɛn dhɔl ɛ te kä Ethiopia. Cikɛ nyɔk ɛ jiɛɛn kɛ ɣöö bä raan ca bär kap kɛ ni jɛ lɛp lɛp jɛn ɛ jɛn bi̱i̱ cɛ ŋa̱a̱k puɔ̱nydɛ kiɛ dɔ̱ŋ thilɛ pinil cɛ ŋa̱a̱k puɔ̱ny a pinil ka̱m raar kɛ ɣöö tëëkɛ riɛm. Ci dhɔr ɛ nyɔk ɛ jiɛɛn student ti kä Ethiopia thilɛ raan man kä thilɛ raan kɔn moc ɛ support. Bi̱i̱ dee kɛl cɛ jek gua̱a̱c cɛ jek thi̱n ɔ ci kɛn kɛ da̱a̱k kɛ gaan manikiɛn. Cikɛ bi̱i̱ ni thol ci kɔn kɛ nɛn kɛ ki̱n ni tëë kɔn dee ca thi̱n kä social media. Ci kɛn kɛ wä dääk kä gaan manikiɛn kɛn diaal kɛn diaal kɛn diaal ci kɛn kɛ wä dääk kä kɛ. So mi cäŋ kɛn ji̱ Western world bi̱i̱ni thop mi cäŋ dan cikɛ bi̱i̱ni thop. Kɛn kɔn yio̱w thok keri thop kɛn yio̱w ma di̱t kä ci kɛn yio̱w ma di̱t kä thop. Ŋut a bä dee kɛn yio̱w duël wal dee kɛn thol cieŋ dan mi cɛ kɛ ŋut tanyɛ kɛ. Ɛ ŋäc kɔn kɛ ci kɛn yio̱w kɔn la ji̱l kɛ duɔth cië rɛy dɔrɔ. Kiɛ kɛ yio̱w ti kɔ̱kiɛn. Yio̱w kɔn la kɛn a ji̱l kɛ duɔth. Because ci raan ka kup dee rɛk kä gua̱a̱th inan ba kɔ kam ci raan a käm ni kɛ watdɛ. Ɛ ci nɛ yio̱w ti dol bikɛ wä thop. Bi nɛ yio̱w ti, ci nɛ yio̱w ti dol bikɛ wä thop. Bi ram a mi bɛ rɔ moc kɛ yio̱w thi̱n. Yio̱w ma kɛ la käm kɛ dee rɛk nɛy ti kɔn tin tekɛ problem. Gurun mi tëë kɔn tëë ci thuɔl tëë ci nɛy kɛ ŋa̱c tëë gurun ŋäc nɛy kɛ ti yio̱wkiɛn wä dee rɛk. Kä kɛ rɛy dee kɔn ɛ te kä Ethiopia. Group ëë dan ɛ te nyam ɛ cual i̱ Yom Diŋ Biɛl mi ɛ tëë thi̱n. Cɛ yio̱w kɛ cɛ kɛ ka̱m dho̱o̱l mi cän ciötdɛ bi laat for security reason. Yio̱w ɛ tɔ̱ ci nɛy kɛ ŋa̱c cikɛ cop. Cikɛ cop kɛn yio̱w ɛ tɔ̱. Kɛ ɣöö kɛn ɛ wä ka̱m ni kɛ dho̱o̱l Gaa-jiök ɛn puɔ̱nydɛ Yom Diŋ. Kɛnɛ group dɛ. Cɛ kɛ ka̱m radädiɛn ram mɔ cɛ cop kɛ kɛn yio̱w. Ca ŋa̱c ɛ wee ci yio̱w cop ci nɛy ruac kɛ ji̱ duël wal ɣän puɔ̱ny nɛy ruac kɛ dhɔl ɛ te duël wal ca wä tëëk yio̱w di ca nöŋ cua ciöt dhil lar cä lar yɛ kɛn yio̱w ti̱ni. So mi ji̱ ram la yio̱w thol kä media bikɛ wä thop kɛ gat muɔl län ey. Pɛlɛ naath kä. Ci lätdi nyin Nueeri. Lätdi ni nyin kudi lätdi gölä kä ruaadu. Cäŋɛ yɛn ca yɛ dee dɔlɔ kɛn nɛy ti kɔn la kɔn guɛc kɛ media. Tin ci rɔ mat ja̱a̱ŋ. Cam jiɛc ti kɔn ci rɔ mat ja̱a̱ŋ ki kɛn yɛ dee dɔl. Ɛ i̱ ca wee ci kaŋ ma kanɛ duɔl lar ci nɛy diaal cu give up. Ŋa̱n dee kulɛ give up, ɣän cien give up. Ɣän cien give up kɔn group dee ci nɛy give up. Kä ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ give up. Bi nɛy kɛ dhil thol ɛn yio̱w. Bi nɛy kɛ dhil thol kɛn yio̱w, bi nɛy bikɛ nyɔk ni kɛ cuɔp. Mi wëë tɛm mi go̱o̱r yio̱w bi nɛy kɛ thol ci nɛy give up. Ci nɛy dee dual ɛ cam jiɛc bi nɛy kɛ moc kɛ ka̱nɛ. Cam jiɛc ba nyuɔ̱th kɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛn. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋkiɛn mi wakä näk ɛ nath ɛnan ba, bakɛ näk ɛ Nueeri. Tin tekä Juba bakɛ näk. Ɛn ni kɔn ɔr ca ji̱k thi̱n ba inäk. Because ram mi ci lar nɛnɛ i̱ ji̱ na̱kɛ ɛ gua̱n tɛɛr cɛ ji̱ nhɔk cɛ wä cuŋ kɛl ɛ gua̱n tɛɛr mɛ ji̱n wi̱i̱ jɛ bi näk di. Di kul päl di. Thilɛ ɣöö dee nɛy lar bi nɛy kɛ go̱r yio̱w bi nɛy kɛ juɔ̱n a bi rɛ bakɛ näk kɛ ɣöö. Thilɛ nɛy mi go̱o̱r nɛy kä kɛ lɔ̱ŋ bat mi wakä wä jek ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ kɛ näk. Bi nɛy ja̱a̱ŋ ja̱a̱ bi kɛn kɛ näk. Ti ci ko̱r a ti kä ji̱ ŋi̱i̱r gua̱a̱mɛ kä bur biey ti ci ko̱r a yɛ pɛɛti. Bakɛ jek kä very soon bakɛ jek. Ko̱r ri̱i̱n nhial ci jɛ la na joc ɔ cua ŋäth ɣä i̱ tëëkɛ ground, i̱ tëëkɛ ri̱i̱n nhial i̱ bi ben kɛ nhial ala ko̱r tɛɛr kɛ jek kɛ ground ca lat yɛ pan kä jɛ. Wi̱c ka̱pɛ jek kɛ ground na thɛr ka̱n a käp ri̱i̱n nhial ka̱pɛ jek kɛ ground ko̱ ca ja̱a̱ŋ ca kɛ gui̱ny cikɛ bɛ rɛc. Jɛn yɛ ka̱p kɛ na thɛr ca käp kɛ ri̱i̱n nhial i̱ ko̱ bäk kɛ na. Ama jɛn mëë ca dee bok ca dui̱r jɛ puɔ̱nydɛ yuth ëë wec yurɔ kär nyɔk bok kɛ na thɛr. Puɔ̱nydɛ la bok kɛ nɔn bi dee kɛ pɛn yiër kiɛ bikɛ wä pɛn gua̱th thɛr raan ko̱ cɛ ŋa̱c lia̱a̱ thi̱n kä Nathɛr. Nathɛr tëë lia̱a̱. Ŋäcɛ jɛ ɛ riey mäni mëë la bo̱o̱k ɛ bo̱o̱k ɛ jiɔk ɛmɛ. Ci yɛn ɛ ŋäc lɛ dee ka pɛn yiër kiɛ bɛ kɔ yuɔr gua̱a̱r because cɛ ŋa̱c i̱ bo̱o̱k ɛ jɛ dhɔl. Piɛn ŋäc jɛ ba ŋa̱c i̱ ja̱ŋ gua̱a̱mɛnɛ la dueer kɛ ni. Gaat Nathɛr cikɛ lät ɛlɔ̱ŋ lat mi di̱i̱t mi ci kɛn ɛ la̱t. Lat mi di̱i̱t mi ci kɛn ɛ la̱t kɛ ɣöö tekɛ kɛ ria̱th rɛw. Ria̱th rɛw. Bi la̱th ti ca wät kä kändäni. Ria̱th rɛw ti ca ka̱p piny ɛ gaat Nathɛr. I am so proud of my people. Min ci kɛn ɛ la̱t. Dho̱o̱r tëëkɛ duer kɛl mi ci rɔ dui̱r ca wee ɣa̱c ɣöö today. Ɣa̱c ɣöö ŋäc yɛn ɛ cä na nhɔakä ruac jɛ kɛ jɛ. Duer kɛl ca ben dui̱r ɣöö ɣa̱c ɣöö ci jɛn bä päl Nathɛr ɔ. And I'm so proud kɛ what they did. Ria̱th rɛw ri a ka̱p piny ɛ ɣa̱li. Ti thilɛ dee ni thi̱n. Ria̱th rɛw ri a ka̱p piny ɛ ɣa̱li. Ɛŋu ŋot mi ka̱n lat ɛ gaat Nathɛr mi dee nɛy dual kɛ jɛ i̱ gaat Nathɛr cikɛ mi jiääk ri̱t today. Nɛy ti ci ka̱m ni ria̱th da̱r ɛ piny kä ca di̱c ni ka̱p raar kä kɛn däŋ ni ca lɔ̱ŋ ka̱p raar thi̱n. Ɛŋa cikɛ la̱t ɔ? Ɛŋa ci la̱t ɔ? Wec ŋa wec mith? Cäŋɛ ni ɛn ko̱o̱r an kɛ jalamni riɛc mi ya ka̱p piny ɛ kɛn nueeri diaal i̱ yir ɛ mat kɛ ja̱a̱ŋkiɛn kɛ riac da̱n di ya ka̱p piny ɛ kɛn cikɛ riath ka̱p piny. Thil riɛc ci kɛn ka̱p piny. Kä ca riɛc ka̱p piny ɛ gaat Nathɛr mi ji̱ ram mi dɔl gaat Nathɛr today. You lied. Ɛ kac mi ci la̱t ko̱o̱r thiec rɔ ko̱o̱r ca riath da̱r rɛw ya ka̱p piny. Kä Nathɛr. Kä cikɛ li̱w mɔ ji̱kiɛn. Kɛn kɛ lät in gaat ɛ tɔ. Mi ci duer kɛl ben. Mi ci duer kɛl ben ci ni riop ben ba ben jɔ dɔl ɛ cam jiɛc tekä media tɔ. Ca ni ci ni bi ben ja dɔl kɛ bi nɛ give up bi kɛ wee ci kaŋ ma kan jɛ lar ɛ ɣa̱c wee cɛn bi cuɔ̱ŋ thi̱n. Ci ni bi give up ba nɛ ben dɔl ɛ cam jiɛc kä media. Cɛ bi tuɔɔk. Ɛŋɛ raan kaŋ ma kan ɛmɛ muɔlä ma cäŋ ɛ jɔr. Ɛn ni ciɛ mi nyäär kä gaa guaŋ ɛ ciɛk. Ram mi go̱o̱rä ɛ locɛ wi̱i̱ ben kɛ ben dɔ̱ŋ ber kɛ jɛ wi̱i̱ ben kɛ ben mit ber kɛ jɛ. Ɛn ready kɛ yɛ thurɛ dägɛr yɛn giɛp ɛ dɛm kɛ raan. La pal kɛ ni kɛ ruany tɔ̱ni kɛ tit. Wec ca bi nyuɔ̱n. Mi tëëkɛ nɛy ti ci tëkdiɛn thöp. I̱ kɛ ɣöö bikɛ li̱w ca bi lo̱ŋ duer kɛl ba dui̱r i̱ ba wee ci kɛ duer dui̱r. Nathɛr mi ca la̱th thi̱n ɛ gaatkɛ. Ka̱n ɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ka̱n ɛ la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi ca la̱t ɛ gaat Nathɛr ka̱n ɛ la̱t nɛy da̱rɛ nɛy ti ci riath da̱rɛ wä kap piny. Riath da̱rɛ wä. Ca kap piny ɛ kɛn. Nɛy ti ci na wät rɛy puɔli. Nɛy ti ci na wä rɛy puɔl cikɛ mɛn raar ɛ lak. Ɛŋu ka̱n lat ɛ gaat Nathɛr? Cakɔ lät. Okay. Cakɔ lät. Cikɛ lät. Kä ci nɛy kɛ bi päl kɛ ɣöö ci nɛy go̱r kɛ ba kɛ mɛt piny ci nɛy kɛ bi mɛ päl. Ɛn ciek ɛmɛ ta̱a̱n kɔr yɛn bä nyɔk ni kɛ tuɔ̱ŋ ni muɔl mi wath ɛmɛn jek bä bɛ raar cuɔlä kɛ yio̱w. Thɔn nɛ ti̱i̱m jɛn nɛ kɛɛl thul nɛy kɛ yio̱w ci nɛy ɛ päl. Bi nɛy kɛ thol ma guudɛ. Bi nɛy kɛ thol ma guudɛ. Kɛ ɣöö mi nhɔakä lo̱ŋ ɣöö nɛnɛ mi ci raan wee nɛnɛ i̱ raan jäŋä. Wec in ca käp ɛ ja̱a̱ŋ. Ci naat ɛ thi̱n. Bi naat ku lɔ kuat kä ji̱ tɛɛr bi naat ku lɔ cieŋ kɛɛl kɛ ji̱ tɛɛr kä ji̱n ji̱ raan jäŋä. Bi ku lɔ wä te kɛɛl kɛ nueeri kui̱c mi kä juɛc kɛ nueeri bi ku lɔ wä wur kɛɛl kɛ kɛ. How do you feel? How do you feel? Ku na lɔ wä te kä Mandɛɛŋ. Okay. Naath kä Mandɛɛŋ. Kä ji̱ tɛɛrɛ kä Nathɛr kä ji̱ tɛɛrɛ kä bur bi̱i̱ ku yiër kä luk wä kä bur bi̱i̱ ku yiër kä ji̱n ja̱ŋ. Ciɛ ma puɔl tekɛ nyun nyun ɛmɛ. Puɔl tekɛ nyun nyun ɛmɛ tekɛ yɛmɛ. Mi cia luɔt car ɛ gɔaa car raan ɛ gɔaa mi cak raan gat kɛ rɔm kä ŋuänɛ. Mi ci raan diɛɛr kɛ tëkdɛ mɛ. Ɛ puɔl tek mi jiääk mi wathkan. Puɔl tek mi wathkan. Puɔl tek mi wathkan because tha̱a̱ŋ nath kui̱c kɛn Arabɛ kä kuec kɛ thok ja̱a̱nä. Bi kulɛ wä communicate kɛɛdi kɛ yɛtku. Kiɛ kɛ thok li̱ŋli̱ŋni. Kɛ thok jɛ lam thilɛ jɛ di. Thok jɛ lam min kula common language kä South Sudan thilɛ jɛ. Thok jɛ lam mi a tɔl thilɛ jɛ thilɛ thok ja̱a̱n ni tɔl. Nɛy di kuec thukiɛn bärɛ kulɔ naŋ kɔ bi nɛy kulɔ ɛ jɛn kulɔ a wur kɛ yio̱w di. Mi ci ja̱a̱c ca wee ci ja̱a̱ŋ ben kä Nathɛr ba ŋuɔ̱c. Mi ci ja̱a̱ŋ ben kä Wulaŋ ba ŋuɔ̱c ba ŋuɔ̱c ben a yil di kä Ethiopia kä wa kɔn ja̱a̱ŋ. A puɔl ti kä mɛ. Yɛ ma nɛy ti ca ka rom gan rɔm ni gaatkiɛn la thuɔ̱k kiɛ mar kɛ mi ci yɛn wä guic yɛn. Wen mi wa wä cieŋ kɛ ruɔm gan ti ram kɛ ni gat mi wa wä cieŋ ala ruɔm gan i̱ bä wä ruac kɛ ja̱a̱ŋ kɛ thok nueeri mi tɔt i̱ kiɛ kɛ thok ni̱ni. Thok jɛ lam ni jɛn lat kɛ ti diaal kä South Sudan. So mi ji̱n ja̱ŋ, mi ji̱n Nuäär jäŋä bi cu ruac kɛ thok jalamni. Bɛ kula common language kä yɛ. Mi ji̱n ram mi ŋäc thok ja̱a̱ni bi cu ruac kɛ thok ja̱a̱ni bɛ jɔɔc. Bi kulɔ dɛm mi maar mëëdan i̱ nyɛ ja̱a̱ni. Maar ɛ nyɛ ja̱a̱ni. Okay. Bi kulɔ ruac kɛ thok ja̱a̱ni, so ŋi̱i̱c rɛ kɛ thok ja̱a̱ni kɛ gua̱a̱th ɛ ben cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Gua̱a̱th ɛ ben cɛ bi gɔaa kɛ yɛ. Ko ci yɛn cu ŋäc ɛ gɔaa nɛnɛ kɛn gat la gat ja̱a̱ni go̱r kɛn malum ni kä Mandɛɛŋ lo̱k kɛn wä kä Nathɛr, lo̱k kɛn wä kä Butkei mal gɔaa ben tɔ yaw, lo̱k kɛn wä kuc mi, lo̱k kɛn wä kuc in te ja̱a̱ŋ thi̱n. I̱ kɛ kɛn i̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Politic mɔ ko party, ha? Mi ca wee kɛ kɔn ji̱ party kɛnɛ mɛ. I know wä nɛ any party dee raan dee rɛ te thi̱n. Dee Nuäär dee rɛ te kä party mɔ. Dee ja̱ŋ bä cie mɛn kɛn ji̱ IO bä te rɛydiɛn kɛ ja̱ŋ tekɛ kɛ Equatoria ni. Tekɛ kɛ any tribe kä South Sudan, 63 tribe kiɛ 64 tribe ka kä IO. And then 64 tribe bä dee kɛ te kä government side. Right? It is good. But mi ci duɔ̱ɔ̱r ben kä ba ji̱ kulɛ wä näk. Kä ti kɛn ŋa̱th nɔmɔ. Kä ti kɛn nɔmɔ cɔl rɔ ɛŋä raan South Sudan. Ɛŋä raan SPLM party. Ki whatever the names they call themselves. Kä bi kɛn wä guic ni wä näk a ji̱ ko cua jɛ pär wec ji̱ ko 2014 dan ni tɛrɛ kä Nathɛr. Ko̱rɛ tɛrɛ kä Paluc. Kɛ ɣän ta̱a̱ kä Jubɛ. Ko̱rɛ tɛrɛ kä Paluc mi ci wä bar rɔ ji̱ Nuäär. Ca yɛ kulɛ jiɔ yɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl ku yɛ rɔ la bar. Mi ci ja̱a̱ŋ dee leny kɛ wuɔr bɛ ji̱ ba lɛr. Kɛ wä ji̱ Nuäär. Mi ci ja̱a̱ŋ dee leny kɛ wuɔr bɛ ji̱ ba lɛr. La ji̱ a bɛr. Because mi lätdi kui̱c yɛ. Mi la ji̱ a bar kɛ lɛr kɛ jɛ mɔ wä mi lätdi kui̱c jɛ. A kɛn kui̱c yi mi lätdi ji̱ raan yio̱ni. Ci deserve wä di tik a dee lɛ wä li̱w ni ja̱ŋ. Bi lɛ wä tik ni Nuääri bä rɛ leny kɛ wuɔr ma ba i̱ cuɔp lɛ dɔ̱ mac ba inä bi dɔth a guam. Bi ja̱ŋ a ŋuɔc mi tiɛ mi wä inä bi lɔ näk dɔ̱ mac Nuääri ni mi. So your work done is zero. Mi wa wä kuɔk thi̱n, a wa wä kuɔk thi̱n a ba yɛ näk. A wa wä kuɔk thi̱n. Ala wä nɛnɛ ba ko̱r in ba kuɔk thi̱n. Cua jɛ pär wec ba yɛ go̱r. Dee cunu. Ci na bi ruac dee cunu. Malu. I̱ beny. Ci kɛn ba lat ŋak dee. Ci jɛn, I mean, gua̱a̱r dan dee ran ti thi̱n. Ci jɛn di la ta̱a̱ kä party mɛn nɛ. Because kuci thok jɛ lam di. It's better wä bi te kä party mi liŋ thokdɛ. Okay. Bi ram mi. Evening, auntie, my beautiful auntie. Bi ram mi. Mi kui̱ yɛn lɛ nööŋ kä duunduni kɛ ɣa̱c ɣöö duun weri. Bi ram mi bɛ kulɛ ben lɛn then bia kulɛ ben communicate kɛ jɛ kɛ thok mi bia kulɛ ben ŋi̱eec. Ko Nuääri mi ti rɛy Nuääri. I know wee ci Nuäär a näk. Ci Nuäär ci ji̱ dee näk mi ti rɛydɛ. La jɛn ŋu, la jɛn tɛt bi wä thuk dueli kä Nuääri kärɔ mi ca ja̱ŋ dhuaar mɔ näk kɔ la kɛn a cɔl i̱ ja̱ŋ ŋaŋni cäŋ kɛn Nuääri kärɔ kiɛn. Ɛ ja̱l ŋaŋni ba cɔl i̱ ja̱l ŋaŋni ca ja̱l lu ca bi bä näk. Kä yɛn ja̱l party ni tɔ̱tɔ̱ni ba yɛ näk nakä yɛ. Män te nakä yɛ. A ɣöö ka̱n ni jäŋ raan gua̱a̱r lɔr ba raan näk kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuääri, ciöt i̱ cɔal Nuääri ku yɛn ɛ lo̱k ɛ cia culture kɛ diaal thieŋ. Kɔ mi ca ji̱ ga̱r. A ji̱ Nuäär mi ca ji̱ ga̱r kɛ gaat da̱ŋ bä kɛl kɔn la käp ɛn. Bi la cieŋ la kɛn wa pek wi̱c jiäthinɛ wala kɛn wa jɔk a idɔn ɔ gaat Nuääri kuɛ gua̱l kɛn wa pek thi̱n. So ca ji̱ ga̱r kɛn gaat bä kɛl ti̱n ca kɛ lɛl nɛnɛ. A ji̱ Nuäär. So ca ji̱ nak. A ji̱ Nuäär. Ca ji̱ biɛr. A ji̱ Nuäär. Kɛ ciöt, plus ciöt. Ji̱ Nuäär. Tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ thiäŋ. Kɛn diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ thiäŋ kiɛ ci rɛw thiäŋ. Dho̱o̱k ka̱n ji̱ ga̱r kä ca ji̱ nak ca ji̱ lɛl di. Mi cikɛ thiäŋ tɔ̱tɔ̱. Ŋäcni ɛmɔ bi Nuääri go̱o̱rɔ. I̱ kɛ Gatluakdɛ kɛl, i̱ kiɛ Wäldɛ kɛl, i̱ kiɛ Tutdɛ kɛl, i̱ kiɛ ŋutdɛ kɛl. Ŋäcni ɛ jiɔam bi puɔ̱t rɔ cɛ ji̱ bi päl. Because ji̱ Nuääri. Ca ji̱ ga̱r, kɛn ka̱n ji̱ ga̱r bä. Puɔ̱ny ciötdä mɛ cɔal i̱ Tutdä kiɛ Gatluak bɛ i̱ nööŋ rɛc. Kiɛ Dɛŋ Gatwec bɛ i̱ nööŋ rɛc, bɛ i̱ nööŋ nɛy. Bi gaat i̱ guɔ̱ɔ̱r. Ba i̱ jek cia wä tok kɛ Majur kɛl tukɛ i̱ kua tok din kɔn Nathir ni bia rɛ wä thiec. Bi Majur yɛ wä lat plan. Palä wä lɛ la i̱ gaat Nathir kɛ ŋa̱t kɛ White Army kɛ terrorist group. We have to deal with them one by one. Ma ku yɛn ka nööŋ mɛn dɔ̱diɛn yɛn ji̱ Nathir ti ti la lat kɛ tëëkɛ mi lat kɛ kä social media kan ma rieth thi̱n kɛ cäŋ kɛl, cäŋ kɛl kan ma rieth kɛ cäŋ kɛl. I don't know, ca idea mɛ guic. Okay, I'm still good. Mi kun a ruac kä media. Hey, ca wee ba na luäk kɛ kuän. Ca wee ba na luäk kɛ kuän. Ca wee ba na mɛ lɛl. Ci kaŋ cuɔr a lɛ lar nɛnɛ ba na luäk kɛ kuän. Okay. My question kä my beautiful community ni ji̱ Nathir. Ala raan. Mi cɛ ji̱ näk kɛ cɛ ji̱ näk. Ji̱n ciɛ dee ŋa̱c nɛnɛ kuän dee nyɔk nɔn mɔ dee a wä go̱o̱n wä bɛ ji̱ tim kɛ jɛ ko̱ mi ci nyan kä ko̱r ci nyan kä dee miny dee ji̱ ku ben tim kɛ kuän. Ciɛ dee ŋa̱c. Kuän a dee ben kä Uganda dee yɛ bɛ luäk kɛ jɛ mɔ. Okay, kä ŋu ciɛ rɛ thiec yɛn ji̱ Nathir mi rɔ̱dun thiec ji̱ wä Nathir ji̱ Wulaŋ ji̱ Loŋ Cuk nɛy ti kɔn in tekɛ ko̱r. Ɛŋu kan mac wut nöŋ kuän ɔ? Kä ɛŋu li̱w dec ni kiɛn kɛ buɔth ɔ mɛ ba wä luäŋ ni yɛn kɛ yɛn nɛy ti ci nyieny kɛ kɛ ji̱ tɛɛr yɛn ɛŋu wa luäŋ ni yɛ kɛ kuän kɛn kä dec diɛn ɛ kukɛ lɛ luäk kɛ ko̱r. Kɛn kɛn ɛ moc kɛ kuän ɛŋu? Ɛlɛ ŋun ɔ. Ɛŋu mi ci dec diɛn thilɛ kuän ɛ tɔɔl. Mi käm kɛn jɛ ba ben moc ni panykun kɛ kuän. Yɛn nɛy ti kula ji̱ tɛɛr yɛn ti gua̱n tɛɛr mi dee ji̱ wä moc kɛ kuän. Ɛ bi nhɔk nɛnɛ kuän ɛmɔ ca dhil ŋun bi nɛy cam kuän ɛmɔni i̱ kɛ wä nɛnɛ i̱ kuän. Mi ca ŋun gua̱n tɛɛr dee ji̱ wä moc kuän. Ɛn ɛmɛ mi cä gaak kɛ raan cäŋ jɛn ɛ kämɛ ni ŋä puɔ̱ny rial, puɔ̱ny rial ɛ wa̱a̱r ɛmɛ di ŋa̱c rial ɛmɔ ti mi cɛ la̱th rɛydɛ. Puɔ̱ny rial ciɛ kual ɛ kuän. Puɔ̱ny rial ciɛ di ŋa̱c ram mɔ ti mi cɛ la̱th rɛydɛ. Ɛ tämɛ kɛ yɛn nɛy ti gɔw, you are lucky, you guys are lucky because ci juɔl cɛ ben. Ci juɔl cikɛ ben. Kä te kɔn kɛ neighbor country ti dee yɛn wä thi̱n ci min te Ethiopia. Dee yɛn wä kä Matar, dee yɛn wä kä Burbiey ku yiëë muɔn naan dee yɛn a pua̱t. Cäŋ mɛ nan tëëk pi̱w in gua̱a̱r naan dee yɛn guäth kuer dee yɛn guic dee yɛn puut dee yɛn gaat kun puɔ̱t bɛl thi̱n dee yɛn mi̱th cia bi a ŋa̱th ɛn rɔ bi ji̱th kɛ yɛn cikɛ yɛn rɔ bi ji̱th. Kɛ yɛn nɛy ti ca display ni kɛ mi cɛ thil gua̱a̱m la gua̱a̱r rɔ bi ji̱th dee yɛn puur. And then ram mi thil gat jɛn dee wä kä refugees. Kä ni wec ni kä culture and our culture. Our culture. Mi tëëk ram mi thil gat ni wal mi ken refugees mi ken kɛ ni ben la tëë dhɔrɛ. Bɛ nyuuth dhɔrɛ. Bɛ puur. Bɛ tekɛ ram kɛl bi ja liec ba ja nöŋ kuän mi cɛ rɔ thɔl kɛ thɛl kuän kiɛ ba mat dhɔr ŋak. Ja thi̱n kä kɔn kä culture an ɛ ken refugees ni ben. Ɛ ken refugees ni ben. Why bi kɔn ŋäth refugees today? Puɔrɔ kɛ bɛl. Puɔrɔ gaatkun kä. La̱tdɛ guɔthɛ kɛ juɔli bi kɛn kɛ cam. Ni mi ɛ ken refugees ni ben wal. Lɛ kɔn ɛ cam ni juɔli kä bi kɔn cam ni rɛy yiër. Lɛ kɔn ka cam. Kuinɛ mɛ mɛ nööŋɛ kä Uganda mɛ. Ɛ Bol Mel kɛnɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ. Kuaŋ Cuɔr Alɛ cɛ nyɔŋ kiɛ mi lɛ nyääl a raan nyɔŋ. Ca nyɔŋ kumɛ South Sudan thilɛ gua̱a̱th mi wee thi̱n yɛn tämɛ ci thilɛ yɛn cɔc thilɛ gua̱a̱th dee rɔ kual kɛ jɛ. Cɛ give up ɛn Kuaŋ. Kɛ ɣöö ɛ kuäär mi rɔm kɛ thar thi̱n. Ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ben ruac i̱ yiɛth ci ram mi thil kä thi̱n ji̱n. Ɛn i̱ mi ca lar bɛ wee yiɛth. Cɛ thil cɔc ɛn Kuaŋ ca nyɔŋ. Mɛn ŋuäkdɛ ca nyɔŋ ɛ nyääl. Kuäärɛ ciɛ kuäär i̱ com ɛn tääŋ. Mi guic yɛn ɛmɔ. Kɔ mi ci duŋ Nathir thuɔ̱k ɛmɛ cueer ba Kuaŋ wi̱c Kuaŋ cɛ bia jɛ la walɛ kä Nathir kä Makal. Believe it or not. Ciɛ jɛn bia walɛ kä Nathir kä Makal. Kua yuuth ni jɛ kɔ bɛ dhɔriɛn bɛ däk. A tɛmɛ dɔ̱ ruac thokdan ɛn Kuaŋ Cuɔr Alɛ nyin kɛ ci kɛn gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ci nyin kɛ gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ci yɛn thur mi ca thur kɛ ti ciɛn mi lual cieŋ ëëdan ci yɛn anɛn. Keny ci keny kɛ wäŋ ram ram mi ca nyɔŋ mi na. Ɛ nyääl. Nyääl ɛ nyɔŋ. Kuaŋ kɛ nɛ wä luny ɛn tämɛ. Cikɛ ŋot kä area nan ŋuɛc kɛ lɔŋ yɛ ku kɔn ɛ thɛk wä dee kɛn ɛ lät. Kuaŋ ber sun bɛ jiɛn kä wä ba kuäär kä Makal. Walɛ Makal ba kuany rɔ rɔ̱diɛn. Otherwise ba kam cat kiɛ ba kam ja̱ŋ. Cɛ bia Kuaŋ bi käp. Because Kuaŋ ciɛ deserve bi bɛ käp kä ja̱ŋ. Yuth kɛ ni yɛ go̱o̱r kɛ ni wä bɛ ciɛ man näk ciɛ mɔ cɛ thuɔk näk diɛn ɛn dä. Tiɛ ti bi tuɔɔk. Mi cäŋ ci na bo̱o̱k kä detail tiɛ ti bi tuɔɔk ɛn dä. Kä kɛ. Okay. Tiɛ ti bi tuɔɔk kä kɛ. Kumɛ South Sudan ciɛ maari kɛ jɛ mi nɛni gat Nuɛri yuth dee yɛn example mi gɔaa kan Ruɔth Mac mëëdan ɛ ci ko̱r tuɔɔk gat Ruɔth Mac. A jɛn ɛ la kuäär kä dic. Kɛ ko̱r yɛ dan ɛ tɛɛr kɛ 2013. Ko̱r cäŋ ɛ wäl bä kɛl yɛ dan kɛ ko̱r tuɔɔk kɛ on 15 kɛ wäär kɛ thaa wäl jɛn ɛ wak dɔm mac kɛ jɛ kä Juba. Kɛ Sunday. A then 16 kɛ run waŋ. Mëë ca ja̱a̱ŋ ca kɛ lɛk jɔk. Ca ja̱a̱ŋ juɔc kä mɛkdɛn ci duɔth mɛkdɛn kä ɣöö bɛ tekɛ Nuɛri. Cuɛ na cuɛ bä raar jɛn kä ɣöö gat Nuɛri. Cuɛ bä rac cu Nuɛr bɛ jiök kuɛɛr adun lɛk jɔk. Ciakɛ juɔc kɛ ja̱a̱ŋ. Ko jɛn tuk ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱c ci Nuɛri la, Nuɛri la nɛ ka la ka kɔk ko bɛ mi̱th. A jɛn tuk dɛ kɛ ɣöö ma̱a̱ni ŋa̱c kɔn. Cu naarä lɛk jɔk a dhɛn cu ja̱a̱ŋ ben cukɛ gua̱a̱m meny dɛ bɛ käp. Kɛ tet ŋa? Kɛ tet ɣöö ma̱a̱. Tet ɣöö ma̱a̱ cukɛ wec ben käp kɛ jɛ. Mëëdan Nyakak malɛ. Cukɛ wec ben käp kɛ tet ɣöö ma̱a̱. Mëë ci kɛn ɛ ŋa̱c ci ɣöö ma̱a̱ ci mani cɛ kɛ näk kɛn diaal door to door. Mëë kuan alɛ näk kɛ jɛ. Cukɛ ɣöö bɛ lɛl cukɛ ɣöö ben woc. Whether ni ŋäc yɛn ɛ kɛn ɛ naŋ run rɛw. Kä kɛn ɛ naŋ run kä jɛn kuäär ɛ tëë thi̱n. Mëë näk ɛ naath thi̱n ɛ näk ɛ gaat Nuɛri thi̱n. Ca ben woc. Okay. Ca ɣöö ca ben woc. Ɛ kɛn. Cua ben la̱th ni ja̱ŋ. A tɛm mi ci kuaŋ thuɔ̱k kɛ näk gan ciɛ mani cɛ kɛ näk ciɛ mɔ cɛ ci wi̱cdɛ wa̱a̱ ɔn tɛm ko̱r. So ba kuaŋ ba woc. Ba ni rat dädiɛn. Bɛ cu ŋuk wi̱i̱ nath ci ciöt a i̱ ɣöö i̱ kuaŋ col ruɔ̱n ɛn ɛ kuaŋ na ci ruɔ̱n ɛn ɛ gat ruɔ̱th na cɛ cu ŋak wi̱i̱ nath ji̱ rikɛ ciöt a i̱ ɣöö. Bɛ ŋak wi̱i̱ nath. Bɛ ba̱ny ni ɛ kɔn cɛ bi ŋot thi̱n, cɛ bi ŋot ɛ la wen ɛn ɛ i̱ ɛ walɛ kä Makal. Mi ram mi ci ŋäth ɛ te biɛ wä ŋäth cäŋ kɛl ɛn cɛ tuɔɔk. Mi ci ŋäth ɛ te bɛ tuɔɔk cäŋ kɛl. Kä very soon cɛ kɔn bi naŋ guɔ̱m bäärɛ cɛ bi tuɔɔk. A cäŋ wa dɔm ni kɛ duŋ mäc ni ti kiɛ duŋ thurbiɛlikiɛn ti jɔ̱ɔ̱ti. Ba kuaŋ ba dɔp kɛ kɛ. Cɛ bia kuäär kɛ ja̱ŋ la go̱n ɣöö bi ji̱ yuth bi cie muɔ̱ɔ̱n näk yɛ cie muɔ̱ɔ̱n näk bi ji̱ cu bä ni ɔ wuɔc bi luɔth baŋ. Ɛ mi canɛ nɛn kä ciɛ ji̱ di̱t. Ciɛ mi ji̱ di̱t. Ŋa̱cnɛ jɛ ni gɔaa ni gɔaa ni gɔaa ni gɔaa kɔn bakɔ te ni thi̱n. Kɛ kɔn nɛy ka̱a̱ŋ ma kanɛ mäni muɔlɔ. Kɛ ka̱a̱ŋ ci nɛy mɛni jɛ. Nöŋ yɛ example diaal tɔ̱ kɛ ci ka̱a̱ŋ cɛ bi ca̱r ci rui̱cdɛ cɛ bi ca̱r rui̱cdɛ ruɔ̱th ma̱a̱c. Kä cɛ bi kɛ kɔn mi wä nɛy lar ka̱a̱ŋ kɛ cɛ lar ɣa̱c ɣöö bi ba i̱ ba ka̱a̱ŋ cu lo̱k bi nɛy diaal pel kɔ bi rui̱c ka̱a̱ŋ bɛ cɛ ri kɛ rui̱cdɛ ruɔ̱th ma̱a̱c kɛn rui̱c kɔaŋ cuɔrɛ la bi rɔ mat ɛn tääm. Mi tëëkɛ mi tɔt mi ci raan a dui̱r. As long as kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri lam rɔ̱dan pal nɛkɛ dee nöŋ example mɔ kɛ jɛ. Kɛ jɛn duŋ kaŋ ma kanɛ ko my topic ɛ duŋ kaŋ ma kanɛ today cäŋ bä ti kɔ̱kiɛn nöŋ ba nöŋ ɛn duɔl la example kɛ jɛ. So gat ruɔth ma cɛ kɔn näk, cɛ kɔn näk, cɛ kɔn näk, cɛ kɔn näk. Door to door mäni mi cam kɛ na. Mi cam ram a däman, cam ram a nyiman kiɛ cam ram a nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ ri kɛ jɛ. A tet gat ruɔth ma̱a̱c kä jɛn ɛ te wi̱i̱ kɔam gat ruɔth ma̱a̱c mëë dan cäŋ cɛ jiäkni jɛ nɛnɛ i̱ kee bɛ Kiir kɛnɛ Riek Machar. Ko jɛ la commander in chief ɔ nɛ dan jɛ la chief of staff ɔ kä ŋa̱t kä Jubɛ. So jɛ ram ɔ cäŋ cɛ jiäkni Riek Machar dee kɛ kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ Kiir cɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ dee liŋ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. So cuɛ rɔ lɛ kui̱ ŋu kui̱ yio̱ri ko̱r ɔmɔ gaatkɛ cua nueeri näk, cu nueeri riɛm cam raan cam, cua nueeri cuac mac. Kä guut delɛ gua̱n di̱t ɛn ɛn yɛn ɛ tuar. Cuac kɛn i̱ ɛ mac kɛn ji̱ gua̱a̱lɛ. Okay. Cuac kɛn i̱ jɛ mac i̱ tëë kɛn ji̱ gua̱a̱lɛ. Cɛ lar i̱ cɛ rɔ dee bar kɛ ja̱a̱ŋ, cɛ ja̱a̱ŋ jiök i̱ cuec yɛn. Cɛ rɔ bi bar. Wet kä ɣöö cuec yɛn ci lar Gatluak Majiök. Nɛn Gatluak Majiök kä jɛn gua̱n di̱t ɛ tekɛ luɔt ɛ bo̱r yɛn ɛn yɛn ɛ. Gua̱n di̱t ɛ luɔt ɛ bo̱r mi tekɛ tet pek nɛ. Wëë mac ɛ tuar ɛn gua̱n di̱t mëë cuac kɛ jɛ mac kɛn ji̱ gua̱a̱lɛ. Cu wä mac ɛ tuarɛ ka̱n ɛ näk näk ɛ jɛ cɛ li̱w kenɛ rɔ tip kenɛ rɔ bar kɛ ɣöö ŋäc jɛ wä kɛ mac kɛn ji̱ gua̱a̱lɛ kä mi näk jɛ mi näk nueeri diaal. Kenɛ give up kɛ jɛ cɛ wä mac ɛ tuarɛ ɛn gua̱n di̱t. Mëë näk ɛ ciɛ man kɔn näk kɛ tet Gatluak Mac today. Ca kɔn mi nyɔk näk ɛ tet kɔn cuɔr alɛ. Ci kɛn ɛ kɔn la pär wec kɛ nueeri ɣöö nɛnɛ ɛ ɣän mi cɛ wä. Ɛ cä ciɛ maari näk. Runi consequence ɛ bɛ wä pɛn kä ɛ kolɛ kɛn ji̱ wa woc ci lat wä cupi. Ci lat wä cupi. Ci mäl raan mɛn ba ku wä ŋak ci lɔc na tɛth ko raan. Cäŋ ɛ ci wä ni ji̱n mac cäŋ ci lät ni ji̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ ci kumɛ lät kä wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ɛ pɛl pɛl. Wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ci cop. Mi ci lät ɛlɔ̱ŋ ɛ ci lät ɛlɔ̱ŋ ɛ ci wec lät kä mi ci wä mac. Bi kumɛ ŋot ti̱i̱t ji̱. Lɛ kumɛ ŋot ti̱i̱t ji̱. Bɛ ji̱ moc kɛ yio̱w ti bi gaat ku rɔ wä lät kä kɛ bɛ ji̱ moc kɛ yio̱w ti bi cam. So kumɛ South Sudan la näk rɔɔdu bi cië muɔɔri näk ni kɛn diaal, especially nueeri ti̱ni. Lɛ kɛn cië manikiɛn näk bi raan cië mani näk bɛ kɛ näk bɛ kɛ näk. End of the day. End of the day. Ba wä jiökni ji̱ ci la̱th thɔl ba i̱ woc. Min woc tha̱t bɛ woc ji̱ bɛ mi ci woc toc i̱ taar ci luɔt a jiäk la wi̱i̱l wi̱du. Ma̱a̱r i̱ wäŋku. Ala ti dee. Wi̱i̱l ni wi̱du. Yɛ ca i̱ cu woc ɛ bä bi cu nyuur gɔɔlu ba i̱ cu kuec nɛy di jäl kɔɔr security in guic kɔɔr. Di laŋ malɛ malɛ gɔaa. Thank you. Bi ci ba cu kueny ni wi̱el kɔɔru. Kä mi näk ciɛ mo̱o̱th ram ya la̱th kɔɔru wi̱el ni kärɔa näk ciɛ mo̱o̱th i̱ la ji̱n kärɔa. Nɔmɔ la bi jak kan example gua̱a̱ mɔ yɛn ji̱ party kɛ SPLM. Ŋuɛ la cɔal kɛ SPLA. I don't know. SPLM mɔ kɔrɛ. Ɛ mi lual thi̱n ɛ ci mi gɔaa mi thi̱n ɛ mi lual. Kɔ bɛ ji̱ jiök näk ciɛ muɔɔr kɛ lat yakɔak ɛ jiök ɛ yakɔak ɛ bil mi gɔaa mɔ. Ɛ ji̱n näk muɔɔr yakɔak ca riɔc jiök ɛ yakɔak rɔl näk muɔɔr. I̱ cɛ man näk kuɛ man cu näk ɛ kɛn yakɔak ma kɛn man näk ba ji̱ jiök näk ciɛ muɔɔr. Kä yɔ bi cu wä pel cɛ bi lɛ te kɔɔr wä kumɛ South Sudan. Cɛ bi lɛ te kɔɔru. Cɛ bi lɛ te kɔɔru. Bɛ ji̱ cu woc kä bɛ kɔr kueny security in ci nyith jiök ala ku ga̱ŋ rɔk lia. Ga̱ŋ rɔk lia. Ci cuam cuɔl a lɛmɛ. Ciɛ bi käpɛ bi mäni pay bä rɔ wɛn kɔm kiɛ pay bä dä kiɛ bi naŋ kɛn päth tɔni. Kä cɛ ciɛ mani näk kä tä. Ala liŋ ni wanɛ kä Nathir ni kɛn nɛ cop kä Nathir. Ŋa̱cɛ jɛ ci gɛr ruɔth mac cɛ ciɛ mani kɔn näk kɛ 2013 dan. Kä 2016 cua bä käp rat dɔ̱diɛn. Cu ja̱a̱ŋ ben ja̱a̱ŋ cukɛ la̱tdiɛn bä käp kɛ gua̱c yuni lɛ kɛn a käm ja̱a̱ŋkiɛn kɛ bikɛ kulɛ tekɛ gua̱c lät kɛn development kɛ jɛ. Bi nɛy ti kulɛ ben a busy kɛ ɣöö näk kɛn ciɛ manikiɛn. Bi our community kiɛ our beautiful people bi kɛn ben a busy näk kɛn kɔn ciɛ malɛ yɛn a nɛn kä social media. Bä raar raar bi bä lat ɛ ci nɛy ca gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ca wec ɛmɛ käp ca gɔaa lɔ̱ŋ kɛ ci dämɛ te nɛnɛ. Ci kɛn a wa car wä mëë cɛ tuɔɔk ŋakä dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk kä. Wur nakä min cam kɛ min cam kɛ. Ɛ kuän. Kuän bi cam today run bi kuän in dɔ̱diɛn go̱o̱r. Ci bär cɛ wa tiɛɛk kɛ man di̱t bär mi ci man di̱t nueerä kulɛ jiök man di̱t nueerä wa tiɛɛk kɛ luɔm. So ma tiɛɛk kɛ luɔm cɛ gaat kɛ cɛ kɛ lo̱k lo̱k kɛ gaat kɛ cieŋ. Nɔnɔ cɛ jiök i̱ bo̱o̱ nya. Ji̱n ma lo̱k i̱ gaat kɛ gua̱a̱mɛ. I̱ kɛ luɔm. Ji̱n gua̱a̱mɛ mi wëë wä dɔŋ run. Thokdu bɛ ŋot go̱o̱r kuän. Aŋa bi rɔmɔ. Kɛ ɣöö jɛn mi wëë wä dɔŋ cɛ cɔw bi lɛ luäŋ. Bɛ ŋot go̱o̱r kuän. Cɛ thiec nɛnɛ ŋa nɛmɛ mi wëë wä dɔŋ run ji̱n bi ŋot go̱o̱r kuän. Ma lo̱k bi gaat bi gua̱a̱mɛ ŋu nya bo̱o̱ nya nuäär buɔl. Cɛ jiök. Because ŋäc jɛ ji̱n run mi ci dɔŋ bi wä käp gaatku kä gaat ti ci kulɛ lo̱k mëëdan kɛ wuni. I̱ rɔm mi ni wuni ti kɔ̱kiɛn. Bi wut mi cɛ wä ŋa̱c yɛ thɛm mi jek kɔɔr run run ci pëël ci dɔŋ. Bɛ ji̱ wä päl. Bi ŋuɔ̱t go̱o̱ri kuän. Ci gaal wä mi ci kɛn bi wä rɔm tɔ. Mi ki̱ni dap kä jɛ wut mi ci gaat tin kɔrɛ la gaat kɛ ci kɛn bi wä rɔm tɔ kä dɔŋ ci gɔl ci däk. A jɛn ce̱tkɛ nueeri kɔnɔ. Ji̱n ci bi wä ja̱ŋ bi puɔ̱nydu a ja̱ŋ kɛ ɣöö cam mi yio̱w ja̱a̱ni. Originally ji̱ nueer mi tëë mi go̱o̱r nueeri run bɛ ji̱ näk. Tɔ̱tɔ̱ lamdɛ ka carnɛ, my beautiful people. Tin kɔn jak rɔ kä jak kɛ ja̱a̱ŋ. Jak kɔn rɔ kɔn kä jak kɛ ja̱a̱ŋ, of course kɔn ci mi jiäk ɛmɛ lät kɔn ɛ kɔn ɛnɛ. Ɛn kumɛ South Sudan ɛ kumɛ dan. Ŋän nakä jɛ kä liɛŋä jɛ lɔ̱ŋ ɛ ɣöö kumɛ South Sudan ni ɛ duundan. But mi cɛ jiɛ näk ɛ naath. Näk ɛ ciɛ muɔɔri ɛn kumɛ du. Ji̱n thil mi ci dee lar. Thil mi dee lar. Kä kɔn mi la kɔn a gak kɔn nueeri mi ca jalu bɛ näk. Jalu cäŋ ɛ cäŋ ram mi ci raan näk guɔ̱mɔ. Kä cɛ ri̱i̱n cɛ ben dueelu kä cɛ maar cɛ ben dueelu bi lar ca bi näk dueelä. Why? Kä wee ca bi bɛ näk rɛy gankä. Cäŋ a ley duaar. Ley duaar in jäl kɛ dɔɔr mi cɛ rɔ bä luak duel ca näk duel. Ca ja näk duel. Because ley mɔ bɛ riɛk mi di̱t bɛ ba̱ny cäŋ. Dee kuäär mi jäl yɛn kɛɛl mɛɛdu dee yɛn jal kɛɛl dee ji̱ jiök i̱ can muɔ näk. Kä ci man näk kä dee i̱ wä mi gɔaa. Ko ɛn ɣöö ikɛ yɛn ji̱ party kä kɛl ɛ ma̱a̱th. Kä yɛ ɛ ma̱a̱th ciɛ jɛn end of the day. Kä yɛ bi bä li̱w ni kui̱ nueeri ɛ ba ji̱ bä kuny ni ɛn kään wec jiääk ɛ lo̱k mɛ. Ɛ bi bä wi̱i̱ ni ɛn ɛ di kuul ɛ lo̱k ti. Ɛ kɛn bi bä wi̱i̱ ko I remember nueeri cäŋ cɛ ɛ cäŋ ci raan näk. Cäŋ ci naan näk kä ci wä te mi ci wä näk run gua̱du mi ci näk thi̱n la nueeri a but kä media kɛ thur nuku. Kä ba ji̱ par tëëkɛ läti la wa par kɛ kä ji̱ ti ci kɔn gɔw kä par kɛ wä nɛ ji̱ ram kɛl kä nueeri number kä wee number nueeri bi nɛ par nɛ ya par. Bi nɛ par run. Kɛn yɛn nɛn bi nɛ yɛ par run. Kɛn te näk yɛn nɛy ɛ cia liec jɔɔdun. Pek ni ɣöö ca ji̱ moc kɛ guɔ̱r luaal ca ji̱ moc kɛ yio̱w ram kɛ gaatku ci la̱t cu päl nyuuri ji̱n baaŋ lööŋni ji̱n kä social media. I̱ kɛ raadiɛ wä tëëkɛ nyin kuɔth South Sudan ilätdi. Mëë dan i̱ dee kɔn kɛ jalap, ŋu dee kɔn kɛ jalap ni mi kua̱c i̱ thiec mëë dee kɔn kɛ jalap. Mëë dee kɔn kɛ jalap lem. Ɛ wee jalap jɛn i̱ nyin kɔn kɛ nyin kɛ nyin kɛ kɛ nyin kɛ. Ci jɛn i̱ lo̱k kɔn kɛ jalap. Mi ci ja̱ŋ ku lar i̱ ja̱ŋ kɛ ja̱ŋkiɛn ci mɛ but kɛ ko̱r kä wɛɛr abɔt tä. Kä ken yɛ ri̱i̱c mɛ nɛn wëë nyuur ɛ wëë kä buk kɛ ri̱i̱c nɛn. Kä thilɛ dec mi dho̱o̱m gaat wɛɛrap mi dho̱o̱m nyier in tiɛn in te naan dee ri̱c in te kä wɛɛrap dho̱o̱m ɛ kɛ kuek kɛ rɛp. Thilɛ dec mi dho̱o̱m män nath dɔ̱ŋ dee dhɔm ni ciek kɛl ko̱n ɛnɛ ca bɛc ɛ wut ɛmɔ. Ɛ jɛn dee dhɔm ciek kɛl diaal. Kä thilɛ dec mi dee jiɛn ɛ bɛ ɣa̱l bɛ kä wä näk kä wɛɛrap gua̱a̱r naan tekɛ thi̱n kɛn ji̱ wɛɛrap thilɛ jɛ. Mi näk ɛ ji̱ Nathɛr kɛ 11 years kɛ 10 years, 8 years, 9 years. Thilɛ kumɛ Nathɛr mi ciɛ thilɛ gat Nathɛr. Mi ciɛ mi kɔn dam kɛ cäŋ kɛl kä kɛn gaat ɛ kɔn te kä kumɛ. Imagine mäth ɛmɔ te kui̱ kɛl ɛ mäth teti. Ɛ mäth benefit ɛ. Mi cäŋ nak kä mani ɛ maran bä ci raan dee riet kɛ dee lar jɛ ci nin kɛ thuɔk kɔn dee nin kɔn ɛ gua̱r ja̱ŋ bi kɔn näk ja̱ŋ ɛn bä. Dee a kɛ nin kɔn dee gua̱th dee mani kɔn näk dee kɛ näk mɛ jiök wecdan kɛ ja̱ŋ yi kɛn näk mɛ jiök kä nath ɛ cäŋ ɛ ci nɛ jiök nuɔri go̱r. Imagine lat kɛn ɛ ci nɛ jiök nuɔri go̱r kɛ nuɔri bikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Ɛ what kind of government mi dee lar nɛnɛ i̱ go̱o̱r wä bi nɛy diaal ruac kɛ thok ram kɛl. Because thilɛ thok mi ca rial kä ka̱n a lar bi na ruac kɛ thok nueeri mi ci kɔn kumɛ dan jek ci kɔn ŋu ruac kɔn kɛ thok jɛ lar mi kɛn thok ni̱ni. Kɔn ji̱ South Sudan. Ken kɔn rɔɔdan muc kɛ thokdan. Mi ca nɛ cu jiäk mëëdan mi yɛ kumɛ mi pɛl ji̱ kɛ cäŋ ni Norway mɛ täämɛ ta̱a̱. Tëëkɛ dialogue, tëëkɛ dialogue mi ruac kɛ nath. Tëëkɛ dialogue mi ti ruac kɛ nath. Wi̱cɛ mɛ te thok dee mi ruac kɛ nath cual i̱ nɔc. Te ji̱ Oslo ni te kä capital city ruac kɛ kɛ mi cual i̱ Bokmol. Okay. Ala wee sometime ci ji̱ kɛ rɔ̱kiɛn liŋ but ca thok kɛl use. Ci nɛy diaal i̱ use i̱ Bokmol. Jɛn bi na ruac kɛ jɛ. Kä jɛn bi na lät kɛ jɛ. Tëëkɛ ti tɔt ti la wa gua̱c ci kɛ rɔ̱kiɛn liŋ thi̱n ɛn thok wecɛ mɛ. Mi ci kɛn ɛ ka̱m raar kɛn ɛ tiɛ kɔn di nyi̱i̱ŋ kɛ kɛn kɛn ɛ car bikɛ wi̱cdiɛn ka̱m raar kä bikɛ ŋu ruac kɛ thok nɛn ti kɛn kɛn ɛ car kä kɛn kɛn ɛ lar bikɛ lɛ thok ni̱ni. Because kɛ ji̱ country kä ti kɔ̱kiɛn. Wi̱cdiɛn cualɛ Norway. Bikɛ dhil ruac kɛ thok mi ci kɛn ɛ rial kä mi la thokdiɛn. Ci kɛn bi ruac kɛ thok nɛn kɔ̱kiɛn. The same to South Sudan. Mi cikɛ pel kɛ ɣöö bi kɛn car nɔ wä kɛ ruac kɛ thok jɛ la bɛ ci kulɛ da̱k kɛ jɛ i̱ lɛl kɛ muktäm ni kɛ jɛ wä kɛ no̱o̱ni thok li̱ni. Kä thilɛ kä cikɛ li̱ŋ li̱ni. Suppose dee kɛ ruac kɛ dee kɛ thok kɛl ka̱n. Otherwise dee thok ja̱a̱n ka̱n. Dee na lät kɛ jɛ. Kiɛ dee thok nueeri dee ka̱n dee na lät kɛ jɛ. Ɛn ni tuay di̱t kä South Sudan. Dee na lät thokdɛ. Ciɛ mi lät ji̱ Ethiopia te lät nɛy diaal kɛ Amharic. I̱ Rom ni a kucɛ lɛl in te ŋi̱i̱c kɛn gaatkiɛn kɛ Rom. Kumɛ ca jiäk ɛ Tigiri ni. Ci kɛn ɛ ben joc kä ji̱ kɛ tiɛ kɔn. But cikɛ bi yuth ni Amharic ɛ lät kɛ koc ci kɛn thok kɛl ci kɛn ɛ puɔ̱ny ɛ wä bikɛ lät kɛ jɛ kɛl. Ethiopia lät na kɛ Amharic today. Kä mini tuay ti te kä Ethiopia. Because cikɛ dee wä ruac thok li̱thi di. Cikɛ dee wä ruac thok li̱thi. Bikɛ ruac kɛ thok wecdiɛn thok kɛl ni ci kɛn ɛ jek nɛy ni ca thokdiɛn kuany bikɛ lät kɛ jɛ. Kumɛ dun yɛn ji̱ South Sudan mi cɛ ku pëël i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ bia guɔ̱r i̱ kɔr jala bi canɛ kul nyiŋ jɛ kɛ ko̱r lualɛ ci kɔn thuk. Ruac kɔn kɛ thokdɛ. Ruac kɔn kɛ thok li̱thi. Thilɛ kɔn language kɛl mi ci kɔn rial kä language ɛmɛ ban lät kɛ jɛ as a South Sudanese. Banɛ lät kɛ thok ja̱a̱ni kiɛ banɛ lät thok nueeri kiɛ thok murleni kiɛ thok ɛni tuay te kä South Sudan banɛ lät kɛl kɛ jɛ. Kɛn kɔn i̱ ca̱a̱k. So ɛ failure government ɛmɔ mɔ tɔ kɔn thi̱n. Nyin kɛ camä kɛ ci nyin pudä. Nyin South Sudan wi̱cdan mi gɔaa mi rich country kɛ wi̱c mi tekɛ liɛth. Kä tekɛ kɛ resource ni diaal kɔn ca nyin kɛ dee cam jäl yɛ tëë mi juɔc na. Geth ram rɔɔdɛ kä bɛ li̱w bɛ wä ba ji̱ woc bi wä ci rɛ ku thuŋ geth kä. Thiec naan thuk kɛn kɛ la wä tëë mi juɔc na jɔk mɔ. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ci jɛn ŋut kɔn lɛt kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö lɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la ga̱cɛ kɛ South Sudan kɛ ɣöö South Sudan ci China ni cikɛ wä tekɛ company ni thi̱n ci nɛy diaal wä cikɛ ɣöth gua̱c ja̱a̱ni. Imagine wec mi ci pel kɛ ɣöö wä nɛy diaal thɔɔl kɛ ɣöö dee kɛ ri̱i̱c nhial kɔk kuakɛ ni thɛk kɛn ɣa̱ni wä ni kɛn gua̱a̱th thɛk kɛn ɣa̱ni wa rɛm nhial ti thɛk kɛn ɣa̱ni wakä kɔk kɛn. Kɛn bi kɛn kɛ yuuth ɔ kɛn lɛt kɛ kɛt ɔ. Kä tëëkɛ yio̱w ti ŋuan ci company ni diaal cikɛ ɣöth. Wä kɛn tin go̱o̱r guëëk kɛ tin go̱o̱r jua̱a̱l kɛ tin go̱o̱r ja̱th kɛ tin go̱o̱r ŋu kɛ tin go̱o̱r rɛc cikɛ ɣöth kä South Sudan. So South Sudan ca da̱a̱ kɔ ci na da̱a̱ wä ni kɛn kä market kä second hand. Dee naath ɛ wä gua̱a̱r riɛth tin thuɔ̱k riɛth in ca kul use kɛ lo̱k ji̱ wi̱c ɛmɛ wä ba kɛ näk. Ɛ kɛ riɛth ɛ tɔ̱ cikɛ dɔ̱ŋ ba kɛ päl ba la̱th bi ji̱ South Sudan ben yic bi kɛn kɛ bä kɔk. Ci kɛn kök kɛ tin gɔw tin kɔakɛ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So kumɛ nɔmɔ lät ɛlɛ ɣöö tëë gua̱a̱r rɛɛt jɛ thi̱n ɛ jɛn cikɛ nɛɛ kɔn diaal ci kɛn ŋi̱i̱c kɛ da̱r. Ci nɛɛ kɔn diaal ci ka da̱r kä ci ka cam jiɛc. Because ci government pel i̱ nhial likɛ mi lät jɛ kumɛ mɛ da̱r duŋ da̱r däŋ da̱r jɛn Gäräŋ da̱r ŋuɛn kɛ Gäräŋ kɛn ɛ lät kɛ kɛn ɛ kɛ ŋa̱c. Dɔ̱ŋ da̱r jɛn Gäräŋ da̱r car ɔn ɛnɛ da̱r ri̱i̱c nhial mi ji̱ di̱t ɛ kɔk. Kä South Sudan dee car diaal dee kɛ la̱t. Cɛ cɔl wi̱c yɛ dan ɛ kua kumɛ lɛ jek thi̱n cɔl wi̱c yɛ dan ɛ kulɛ tekɛ jath cɔl i̱ Bentiu. Dee ji̱ kɛ moc kɛ duel wal mi gɔaa, dee kɛ moc kɛ duel gɔ̱rä mi gɔaa ko̱ tëë kɛ resource ti ji̱ kɛ thi̱n kumɛ dee kɛ la̱t. A then dee ben jiɛn dee ben kä Nathɛr ji̱ keny kui̱c ɛmɛ dee kɛ bɛ moc kɛ car ko̱ jɛn wi̱c yɛ kua kumɛ lɛ jek thi̱n. So mi ci kumɛ dun kulɛ pel. A cɛ kɛ lät kɛn tɔ̱tɔ̱ni. Ɛŋu kulɛ ŋäth thi̱n ɔ? Ŋa̱th kɛ ni wee ba kɛ jek ba kɛ cam. Mi na la wee cam kɛ ni kɛ dup, cam kɛ ni kɛ dup. Mi ni na la ti juɔckɛ, ala ti juɔckɛ. Ciɛ tëëkɛ jalab bikɛ bi nyɔk mi cam yɛn, camɛ kɛ nyɔk. Ɛ mi ken kɔn kɛ thuk ɛ mi̱eth inɛnɛ bi jalab kɛ bi nyɔk mi camɛ kɛ. Mi na dhi nɔnɔ. So mi cikɛ tuɔɔk ɛ ti ci tɔ̱tɔ̱ ci kumɛ dan pel kɛ mi lätdɛ kɛ. Ji̱n ram mɔmɔ. Ma la ja lar ɔ i̱ ci cam jiɛc ɛ tɔ̱ dee wä kɔr kumɛ cikɛ dee wä mi̱thin dee kɛ kulɛ lɛl ŋu. Dee kulɛ lɛl ŋu. Lat company ni cia cu ŋa̱c. Yämɛ wäŋ nath. Cia cu ŋa̱c thilɛ jiöŋ nath. Dee kɛ kulɛ la̱t ni ŋu kɛn failure wuni diaal in kɔn in ci rɛl wecdiɛn da̱k. Dee kɛ la̱t ni ŋu. Kumɛ mi thil good advisor. Bi wun no̱o̱ni dämuɔɔr kɛnɛ dho̱li ciën tɔ̱ duun kɛn bi advisor kutɔ bia yio̱w kulɛ ben dee dhɔrun. Bia wä lɛni dhɔrun kä bia wä lɛni duel mandun kä ciɛk. Thilɛ ɣöö i̱ gac jiök bä bi gac jiök diaal läti kä bä. Thilɛ ɣöö gac jak diaal bä bi kɛ läti kä bä. Thilɛ ɣöö thäp kɛ lɛn tɔ̱ nan bi lɛ läthin bi cu ciɛk ni dhɔrun yɛn dho̱li ciën tɔ̱du. Dämuɔɔr thuni. Ɛ kumɛ diɛn nɔmɔ. Kumɛ mi do̱m ni thuk nɛn di kɔ̱kiɛn ruacɛ kɛ thuk jalamni ruacɛ kɛ thuk ni̱ni thilɛ language in dee ku rial kɛn la language wi̱cdɛ. Ala na wä wi̱c mi na bi na wä ga̱a̱c na ruac thok jalam mi kui̱c yiëë kɛ ŋäc yiëë bi töl. Thok ni̱ni bä bi duni lɛl. Kɛ pek i̱ ɣöö rɔm mi ni gaatku. Mi yɛ kumɛ mi ci pëël ɛ thilɛ language wi̱c in kulɛ ruac kɛ jɛ nɛy tin kɔn in kulɛ te piny kɛn citizen ni kä South Sudan. Mi ci kumɛ kulɛ pëël kä ɣöö bɛ thokdiɛn ka̱n thok kɛl bɛ ka̱n rɛy wi̱c ɛmɔ bɛ ruac kɛ jɛ. Mi jɛ pëël. Mi ci kumɛ kulɛ pëël i̱ kɛn guth in kɔn te resource ni diaal thi̱n bɛ kɛ lätdikä. Wala ni Wɛrap kɛnɛ Awil ti thilɛ kɛ ja̱th cäŋ ɛ kɛl. Wa kɛ moc kɛ duel wal. Thilɛ kɛ ja̱th pal lo̱c ɛmɛ tëëkɛ duel wal tëëkɛ ja̱th. Rɛy bu rɛy ŋɔɔk ɛmɛ kɛnɛ ti cɔal i̱ ji̱ käny ti kiɛ kɛn nuääri. Tekɛ kɛ ja̱th ɛ kam ɛmɔ kä ca kɛ päl. Thilɛ mi la̱t kɛ kɛ wa ŋɔak diaal wa kɛ la̱t kä Warap bi ram ɛ cua jiɛn thok dun rɔɔdu kɛ ruath kua̱r. Wi̱i̱ thok du cuɔt inɛnɛ i̱ kukɛ lɛ ku tin pɛn thokdɛ kukɛ lɔ cam. Cuɔt dun rɔɔk kɛ ruath kua̱r bi kulɛ wä luɔt. Kɛ ɣöö mi kin luɔt i̱ duɔ̱ɔ̱r kulɛ jiäknikä.